Rasulullah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Wa qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahul azim. Banmandum rasa puji dan syukur marilah sama-sama kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa lé Allah bak malam nyang bahagia raya nyoe neubri kesehatan dan kesempatan, sehingga geutanyoe banmandum ka dapat berkumpul bak saboh teumpat nyang dipeumulia lé Allah. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera berupa salawat dan saleuem marilah sama-sama kita baca kepada Sayyidina Nabi dan junjungan alam Rasul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat-sahabatnya sekalian. Selanjutnya, rahmat dan sejahtera wajar dan pantas kita peutrön kepada para alim ulama Allah, baik ulama yang mutaqaddimin dan mutaakhirin dan ulama-ulama yang mutabaru. Yang pertama, kemuliaan dan kata-kata mulia daripada kamoe kepada gurée kamoe, Abiya dari Jeunieb beserta dengan rombongan. Alhamdulillah, dengan izin Allah karena diterima geutanyoe. Selanjutnya, yang mulia kepada gurée geutanyoe bersama pimpinan dayah Raudhatul Muta'allimin Desa Peunalangsa. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, kemudian kepada Ketua Pemuda, seluruh para pemuda. Selanjutnya, yang kami muliakan kepada Mi dan Ayah sekalian yang ka hadir bak malam yang berbahagia raya nyoe. Jadi, hana panyang lôn tuan mukadimah, langsung geutanyoe tamong di dalam acara, yaitu acara pengajian yang akan disampaikan oleh gurée geutanyoe Abiya dari Jeunieb. Selanjutnya, eunteuk na sesi pertanyaan. Jadi, peue nyang mungkin nyang hana muphom ureuëng droeneuh, nyoe jeuet neutanyong pertanyaan bak gurée geutanyoe Abiya dari Jeunieb. Jadi, cuma nyan mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan kepada Abiya, kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan ayah serta gurée-gurée kamoe banmandum, para pimpinan balai pengajian, para pimpinan agama, pimpinan majelis taklim, gurée-gurée Al-Qur'an nyang na inoe di gampông geutanyoe nyoe. Semoga geutanyoe bandum dalam rahmat Allah, dalam maghfirah, maunah, mawaddah fid dunya wal akhirah. Nyang kamoe hormati Teungku Geuchik gampông nyang mulia nyoe, Teungku Imum ataupun Teungku Kutuha Meulasah, para ureuëng tuha gampông, tuha peuet dan tuha lapan, juga para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh agama, para pemuda, ketua pemuda, dan segenap para jamaah semuanya, umi dan ayah, hadirin kaum muslimin sidang jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah di bak malam yang mulia nyoe. Jadi, sebagaimana nyang ka lheueh geutanyoe deungoe bunoe, nyang bahwa pengajian geutanyoe malam nyoe dalam watée nyang sangat singkat nyoe tabagi dua. Tapeugah pengajian bacut yang berkaitan dengan apa yang tertuliskan, karena watée singkat, dan selanjutnya na adakan tanya jawab. Barang dua lhée boh pertanyaan kadang, mengingat watée geutanyoe yang tersedia cuma sedikit, tetapi ngat leubeh terarah. Maka lagée neupeugah bunoe, berarti pertanyaan nyang neuteumanyong, neuteumanyong langsung jeuet ataupun neujok pertanyaan droen melalui tulisan bak perwakilan jeuet, ataupun kon lagée nyan jeuet cit, artinya hana payah teumanyong kadang. Bagah-bagah tampông ureuëng trang-trang até, ya. Nyan lagée nyan leubeh gét lom. Teukeudi meunyoe na pertanyaan mungkin eunteuk hana jeuet lôn jaweueb, karena lôn bukan ahli dalam menjawab semua masalah, nyoe ramé gurée-gurée geutanyoe eunteuk nyang akan menjawab, insya Allah. Cuman nibak malam nyoe, mak meutuwah teungku-teungku banmandum, lôn tuan lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh di ateueh kekurangan nyang na, bak ulôn tuan dan bak rombongan, di mana ada kekurangan, mungkin sikap sopan santun beda ureuëng droen di sinoe dengan kamoe nyang na idéh di Jeunieb. Hana saban adat kadang dan lain sebagainya, nyoe lôn lakée meu'ah. Cuman malam nyoe lôn jak keunoe kon nyoe acara. Ha? Man nyoe ka meunoe bagi ka geuh kiban tapeugét man. Geuculik lôn lé ayah bak teungoh jalan. Ha? Lagée thon 90. Hana lagée-lagée idin bak jalan meuteudôk. Ha, neucok neuhue lôn keunoe lagée imé geunteung. Ha. Nyang reuncana kamoe idéh Jeunieb, kamoe nyang mé-mé neubang sie bunoe, ka padum-padum uroe nyang ka u likot, na perkumpulan pengajian para pemuda gabungan ngon ureuëng malam minggu nyang na idéh di dayah Rohul Mudi. Jadi lé ureuëng nyoe neupakat jak meu'en siat. Ka keuh lôn teurimong pakat nyan. Walaupun ata nyan hana biasa, tapi bék neupike droeneuh kan, mangat Teungku seumeubeuet, trok bak jak piknik payah. Sabab nyan ilakée lé aneuk murit. Hai peue peugah lé awak nyoe, nyoe meunyo hana jak, hai dayée beuet lé, ka keupayah jak. Rupa jih meunan Teungku, óh maté tanyoe ka lagée nyan cara tamudeb. Nyang peunteng beuudeb. Teuma alhamdulillah, deungon bantuan ramé-ramé bunoe, selesai acara dan brat cantôi ureuëng nyoe bunoe, nyoe kamoe meulakée terima kasih nyang rayeuk-rayeuk that terima kasih. Jadi gara-gara kamoe bunoe, ayah nyang hantom geutangani, roh meutangani bunoe. Man daripada na cerita keudéh u Jeunieb tu. Maka payah peutheun kleueb pih kan. Bék malée. Bék sampai peugah nyan masalah han teuleutho ngon awak tangsi. Rupa jih selesai. Teuma nyan ata nyan ka beureh, ureuëng nyoe bunoe hana neuikot lé keunoe. Karena hana neuteupeue lé ureuëng nyoe na pengajian inoe malam nyoe. Nyang muphom ureuëng nyoe berarti lheueh selesai duek-duek silaturahmi, neubeudôh lagée idin. Makanya mandum bunoe ka geubalek, tinggailah lôn inoe na saboh moto, nyang laén bunoe seupôt lheueh selesai nyan, Maghrib inan bak Walid di Blang Bungong. Meuyak saweue musibah, teubiet dari Walid, ureuëng nyoe neulakée idin bak lôn, neubeurangkat keudéh u Jeunieb. Nah, ilôn balek lom keunoe. Karena neulapor lé ureuëng nyoe na cerita deungon ureuëng inoe. Abia malam Rabu lheueh acara bak binéh krueng meusambong ngon beuet siat. Pat lom meurah di gampông ayah di Pucôk. Mam peumalam nyan laju. Hai, buet. Mam nyang hana jadeh bagi. Hai nyan hom. Teuma bak lôn ingat perjuangan silaturahmi nyoe gohlom teuntée meureumpok sabe. Alhamdulillah, dengan izin Allah, nyoe malam nyoe tanyoe ka meureumpok siat. Cuman dalam watée nyang siat nyoe, mungkin siat treuk ilôn pih payah lôn lakée idin laju bak ureuëng droeneuh. Karena malam singoh, insya Allah, meunyo hana halangan sapeue, neuizin lé Allah, singoh jeuet-jeuet uroe, Langgli lom. Hana teunoh lé nyoe. Ka lheueh Langgli tameu'en ngon lam gampông, malam singoh acara di Takengon. Di kota Takengon na pengajian, karena ka lheueh janji, janji nyan ka geutuntot, berarti malam singoh payah lôn jak bayeue. Gohlom puléh mumang teutreun nyoe, meusambong ngon mumang barô. Teuma nyang keu nyan udeb, mak. Nyang keu nyan udeb tanyoe dalam dunia nyoe, tameudoa bak Allah Taala, neumeudoa keu lôn, hék lôn nyoe beu-ikhlas lôn. Jadi hék, jra, leulah, hana meureumpok istirahat. Lôn cuma berharap, lôn meudoa, neumeudoa keu lôn, walaupun uroe nyoe tangieng keuadaan istirahat hana jeulaih, nyang geutanyong lé uroe nyoe buka biya nyan bak jalan sabe-sabe pajan éh. Lôn jaweueb, lôn nyang ka na reuncana lôn éh lam kubu. Berarti idéh keuneuk éh bupah. Meunyo taéh inoe donya han timang, trok WA, trok SMS, ureuëng telepon. Nyoe meunyo ka trok keudéh, tameudoa bék trok SMS. Meunyo trok SMS lam kubu ka keumah teuh. Taneuk kirém, taneuk balah peusan ka han sép sinyal. Meunan kira-kira. Artinya, udeb dalam dunia nyoe cuman sesaat. Ada kehidupan yang lebih panjang. Taakui ngon han taakui itu janji Allah, janji geutanyoe deungon Tuhan. Sebelum kita diciptakan terlahir ke dunia, geutanyoe ka lheueh taikat kontrak dengan Allah. Maka pengajian tanyoe malam nyoe, nyoe ka tamulai pengajian. Pengajian, pengkajian droe keudroe. Artinya taci kaji ulang lé geutanyoe. Adakah kita orang yang lalai ataupun kita orang yang menyempurnakan janji? Peue keuh geutanyoe nyoe ureuëng tunai janji deungon Allah ataupun geutanyoe ureuëng nyang khianat di ateueh janji pribadi tanyoe deungon Allah? Manusia dalam dunia nyoe mungkin selalu terbagi dua. Ada orang beriman, ada yang tidak beriman. Ada orang yang taat, ada orang yang berbuat maksiat. Ada orang yang menghabiskan usianya dengan ibadah, ada orang yang menyia-nyiakan kehidupannya hanya sebatas mencari-cari masalah dengan Allah. Dan meunan cit, óh watée geutanyoe ka maté, dua macam cit, antara syurga yang ditakjilkan ataupun neraka yang dipercepatkan. Sebagaimana tanyoe tameudoa keupada ureuëng nyang ka meuninggai, dan singoh ureuëng laén akan jimeudoa keu geutanyoe lagée nyan cit. Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min raudhatil jannah ataupun min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Kematian adalah awal kehidupan. La mauta ba'dahu. Hayyun la yamutu abada. Tamong lam kubu kon ka abéh urusan, tapi geutanyoe tajak tueng eu untuk tameudeb sigoe treuk nyang leubeh treb dari udeb inoe dalam dunia. Kuburan geutanyoe adalah awal daripada permulaan antara bahagia dan celaka, na'udzubillah min dzalik. Meunyoe bahagia, maka bahagialah selama-lamanya. Meunyoe celaka, maka celakalah selama-lamanya. Nanti setelah hari kiamat, geutanyoe antara meurumpok syafaat ngon hana meurumpok bak Rasulullah. Óh lheueh nyan tabeudôh geutanyoe taék ateueh tutoe siratal mustaqim antara lewat deungon han lewat. Meunyoe lewat, berarti lagée janji Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Setelah kematian, tunggu sebentar di alam barzakh. Kon taistirahat inan, menunggu keputusan Allah. Antara tenang dengan susah, trok lam kubu lah terjadi yang sebenarnya. Inoe lam donya nyoe cuma gambaran pura-pura sagai. Susah i donya, susah pura-pura, seunang i donya, pih seunang pura-pura. Hana nyang biet-biet lam donya nyoe. Karena donya nyoe geupeugét memang kon untuk biet-biet. Dan hana seunang lam donya nyoe seunang-seunang that. Meunyoe geutanyoe tajak mita seunang nyang benar-benar seunang dalam dunia nyoe, nyan ata tamita ata hana. Kalau ada manusia ingin mencari kesenangan yang hakiki di dunia ini, maka ketahuilah, kamu sedang mencari sesuatu yang belum diciptakan oleh Allah. Hana barang. Kehidupan geutanyoe dalam dunia nyoe, rumoh nyang tanyoe peugét, peureuséh lagée umpung rambideuen. Hana payah jak lheueb lé ureuëng, ngon rhot tukoe u, rumoh jih rhot u yup. Meunan bandengan. Óh watée seuleusai peumeriksaan bak Allah, antara baik dan jahat, semuanya sudah selesai. Allah neupeugah bak geutanyoe dalam Al-Quran dan sering tadeungoe ayat nyan, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas, yang bisa melewati titian siratal mustaqim, selamat geutanyoe. Sampai trok, wa udkhilal jannah, tareumpok peuduek gaki dalam syurga, faqad faz, maka kamulah manusia yang sukses selama-lamanya. Ayah yang sukses adalah ayah yang bisa menyelamatkan anak dan istrinya daripada api neraka. Keuchik yang sukses adalah keuchik yang sanggup geupeuglah rakyat daripada apui nuraka. Glah droe, glah rakyat, glah masyarakat, glah keuluwarga droe geuh. Artinya, putra nyang na bak geutanyoe uroe nyoe jadikan sebagai jaminan untuk bebas daripada neraka Allah. Sedangkan inoe dalam dunia nyoe, man ék glah teuh, tameuharab beuglah. Tameudoa beugeupeuglah lé Allah, beuneubantu tanyoe lé Allah. Man ék neubantu, Allah neugunci geutanyoe deungon masalah, karena tanyoe na dalam dunia, lepas dan tidak lepas kita nanti pada hari kiamat, maka jawabannya cuma satu. Peue? "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Manusia yang tertipu dengan dunia, maka dia akan tertipu nanti pada hari kiamat. Takira droe teuh ureuëng seunang ka glah bak apui, óh watée trok uroe kiamat, rupanya, na'udzubillah, rhot lam apui. Soe nyang rhot lam apui? Ureuëng nyang geupeuhabéh umu dalam donya nyoe untuk mita donya. Brok akai tanyoe bak putrok-putrok hon. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sepenuh hati, maka itu akan membawai kepada jahatnya perangai dalam dunia nyoe. Bak peutrok seunang. Bak peutrok tujuan bacut treuk. Bak tapeuleueh rumoh beuôt treuk. Kadang-kadang geutanyoe berdosa kepada Allah. Kon kadang, pasti. Han sép ata haleue, roh tacok ata hareuem. Han sép péng haleue, roh meucok péng syubhat. Kadang-kadang cit riba meuwét-wét dalam masyarakat. Kenapa? Itba'ul hawa yasudduna 'anil haq. Mengikuti hawa nafsu, sukar bagimu menerima kebenaran. Nyan teungku aturan geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe. Makanya, tanyoe malam nyoe payah tapareksa. Adakah kita calon orang bahagia ataupun kita calon manusia sengsara? Sengsara di dunia boleh-boleh saja karena nyan hiat. Nyang peureulée tapeutimang lé geutanyoe awal daripada kehidupan akhirat, trok lam kubu, adakah geutanyoe sengsara ataupun geutanyoe seulamat? Man pat taturi geutanyoe? Nabi neujak keunoe u dunia nyoe neuyue jak lé Allah, neuutus Nabi Muhammad untuk neuyue jak peurunoe ureuëng seulamat ngon ureuëng hana seulamat. Artinya Nabi neujak mé beurita basyira wa nadhira. Ada kabar gembira, ada kabar ketakutan. Artinya berita syurga dan berita neraka. Neraka dan syurga itu dinamakan nama lain daripada amar ma'ruf nahi mungkar. Yang namanya amar tentu saja itu baik. Amar yang ma'ruf, nahi yang mungkar. Nyang toh nyang geuyue, nyang gét-gét. Nyang toh nyang geutham, ata brok-brok. Keupeue ilée na amar ma'ruf nahi mungkar? Meunyoe taneuk tanyong lé geutanyoe, pakon seubahagian geupeurintah lé Allah, pakon seubahagian geularang? Artinya, na buet nyang geuyue, na buet nyang geutham. Pakon na haleue, pakon na hareuem? Nyan meunyoe tatanyong. Jawaban jih juga na. Pakon na ata nyang ma'ruf, kerjakan yang ma'ruf. Artinya, peubuet nyang beutôi, bék piôh-piôh. Dan beunyoe beutôi, beuna iéleumé. Supaya kamu sampai ke syurganya Allah. Tinggalkan yang namanya larangan. Bék peubuet ata geutham. Pakon? Meuurusan ngon neuraka Allah. Meunyoe tatanyong pakon na seumayang, ngat trok lam syeuruga. Meunyoe tatinggai seumayang bagi, hana tutoe, hana ngat jak. Le macam untuk tapeuna tutoe nyan. Maka oleh karenanya, tanyoe uroe nyoe dalam dunia nyoe Nabi na neubri gambaran dua macam ilée, gambaran dasar. Nyang peurtama, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, tapareksa ilée Islam nyang na bak tanyoe udeb peue maté. Islam adalah tatanan kehidupan. Na nyang udeb Islam, na nyang maté. Meunyoe tapeuudeb kiban cara, meunyoe maté kiban cara. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hana panyang-panyang jawaban. Peurtanyaan paneuk, jawaban paneuk cit. Nang keujeuet Islam nyoe mangat, Bu. Hana susah Islam. Ureuëng nyang ka geuteurimong Islam, pasti ureuëng nyan seulamat dunia dan akhirat. Karena Islam adalah agama yang menyelamatkan orang yang menyelamatkan dirinya. Islam nyang na bak geutanyoe singoh, uroe nyoe tanyoe tabela Islam, Islam singoh dibela tanyoe. Nyang toh Islam? Meunyoe tatanyong nyang toh Islam, maka jawaban jih buniyal Islam ala khamsin. Islam ada karena lima perkara. Beriman yang benar, salat, zakat, puasa, haji. Nyan ata nyang na dalam Islam. Nyan rumoh dasar, meunyoe tapeugah contoh ma kan? Ha, contoh nyek meuteuk. Ha, contoh taneuk peulaku lé geutanyoe. Nyoe lagée meulasah nyoe. Nyoe meulasah nyoe pura-pura Islam. Ha? Teudong meulasah, watée phon tapeugét, peue tameh nyoe tacor kon. Meunyoe kon tameh nyan, kon tameh jih. Nyoe peuet boh tameh. Nyoe tameh boh. Pat tacor tameh? Bak tanoh. Tanoh pakiban nyang untuk taceumencor, tanoh nyang teuntée, kon tanoh paya. Nyang tanoh paya han idong. Meunyoe tapeugét contoh lé geutanyoe, nyan tameh nyan seumayang. Tameh nyoe jakeuet. Tamèh ilikot jih haji. Tamèh ilikot nyan puasa. Peuet boh tamèh nyan pat iduek? Ateueh tanoh. Barô teudong tamèh nyan göt hana reuloh-reuloh, meunyoe teukeudi bahan bangunan jih göt. Na busoe, na sumen, na macam-macam. Dan barô aman tamèh nyan bubak tanoh droe teuh. Meunyoe roh peudong bak tanoh gob, iyue lheueh. Ataupun bak tanoh sewa, tanoh pinjaman, abéh sewa, icok pulang. Meunan cit bak Islam, nyoe meulasah nyoe kong tiang phon peuet boh. Tapeuduek ateueh tanoh. Iman, tanoh. Seumbahyang, tiang utama, tiang peurtama. Jakeuet, tiang keudua. Puasa, tiang keulhèe. Haji, tiang keupeuet. Mandum bangunan, sikureueng-kureueng bangunan beuna peuet boh tiang. Meunyoe tiang dua boh, hai dong bu. Lhèe boh tiang, han tatong peugöt bangunan. Meurangkang keumiet tulo lhèe boh, peuet boh tiang. Nyan barô na tiang, tanyoe na taseumayang, na tapuasa, na taboh jakeuet, tajak haji. Barô na tiang gu, ubong gohlom, plafon gohlom, sumen gohlom, bintéh gohlom, sapeue gohlom. Maka nyoe ilèe tapupah. Kiban cara, Pak? Meunyoe malam nyoe neupupah mandum hampa. Jai lôn pih kon ureueng pupah-pupah ata gob. Nyoe teungoh kupeugah droe ku na pah. Sabab di tapeugah nyan han saban mangat lagèe tapeubuet, meujeuet-jeuet teuh. Ha? Dan ka lheueh lôn rasa ata nyan. Ha, barokon bak tapeugah, tapike mangat bu. Meunyo na ureueng klik ikeue lôn nyan, até kupeukhém lam minét, insya Allah. Tapi até kuklik droe kupeurasa, rab hana soe peuseungab. Pakon na biya neuklik, até musibah nyan ureueng. Ha, até si adik woe bak Allah, lam tiba-tiba teukeujot lôn. Tapi alhamdulillah ngon doa ureueng ramé-ramé, entah ngon uroe nyoe aman, alhamdulillah. Ha, tetapi watèe phon brat. Padahai ka sering-sering tapeugah bak ureueng, "Allahumma la mani'a lima a'taita." Nyatanya geuyue kheun lheueh seumayang, ataupun dari taneuk éh kheun sigoe trok. Ngon aman teutinggai beungoh. "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd." Nyan meunyoe susah-susah that udeb kheun beujai-jai. Ata nyan na meutuléh dalam kitab dan nyan wirid, nyan zikir, nyan ata neukheun lé Rasulullah baroe jih. La mani'a lima a'taita, meunyoe ka geujok lé Allah Taala hana soe tham. Meunyoe ka geutham hana soe bi. Wa la radda lima qadaita, hana nyang mampu menolak keputusan Allah. Meunyoe Allah Taala ka neukheun eu, teuntèe saja ata nyan pasti teujadi, han jeuet takheun bèk. Meunan siat teuh keujadian ateueh barangkasoe, ilôn barokon lôn peugah. Até tajak bak ureueng nyang meuninggai aneuk geuh teungoh ubit tapeugah, "Droen mangat ka seunang, neuh kana ureueng preh dalam syeuruga. Neuh saba, nyan bahagia droeneuh, kana ureueng jamin droeneuh idéh, hana itamong aneuk nyan dalam syeuruga, meunyoe gohlom icok droen ngon mak itamong dalam syeuruga, meunyoe gohlom icok dua ureueng chik ipeutamong dalam syeuruga." Dan Allah Taala han geutôb ilèe pintoe syeuruga, meunyoe gohlom mak aneuk miet ngon yah, mak ngon yah aneuk miet nyan tamong syeuruga. Bahagia droeneuh. Neusaba, Allah Taala sayang keu droeneuh. Meunyoe tajaga keudroe teuh gohlom teuntèe aneuk nyoe trok taintat dalam syeuruga. Teutapi ka neucok lé Allah Taala neupuwoe keudroeneuh. Alhamdulillah, aneuk nyan ka seulamat. Nyang meunan tapeugah keu gob. Dudoe takheun, "I kamoe awam lagèe droeneuh." Teumasok lôn ureueng peugah nyan. Baroesa geupeugah lé Allah Taala, "Cok, ka kujok." Rab han ék tagun. Meujeuet-jeuet teuh. Pakon? Karena menerima itu sukar. Nyang hék teungku, pakon hék ilèe tanyoe bak tateurimong keujadian meunan-meunan? Sebenarnya Allah Taala ka lheueh geumeujanji dalam Al-Quran, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha." Allah Taala ka lheueh neupeugah, hana geujok musibah, hana geujok cobaan, keucuali cobaan nyan memang ék tateurimong. Meuseu geujok keujadian nyan keu ateueh lôn, lagèe nyang ka geujok nyan. Dalam ileumèe Allah Taala lôn ék lôn theun. Man peurasaan lôn han ék lagoe, brat that lagoe. Bukan imanmu yang salah, tetapi bukan pilihan Allah Taala yang salah, bukan pemberian Allah Taala yang salah. Terus, meunyoe nyan hana salah, putra nyang jeuet keu kendala, putra nyang jeuet keu masalah, iman dan nafsumulah. Imanmu terlalu lemah, nafsumu terlalu kuat, syaitan terlalu dekat dengan dirimu, sehingga meuhan ék teuterima. Tanyoe gasien geubri lé Allah, gasien that-that, lam ileumèe Allah Taala han murtad teuh. Hana sampai tajak boh agama, tajak tueng ata kafé. Untuk bahagia, geubri gasien lé Allah. Udeb tanyoe morat-marit lam donya nyoe. Allah Taala geuteupeue tanyoe ék tatheun. Man rab-rab han ék tatheun lagoe. Nafsu geutanyoe bulo, iman geutanyoe leumoh, sehingga roh meucok péng riba. Geupeugasien lé Allah Taala, seubeunarnya tanyoe han rhot dalam riba nyan. Seulama tanyoe tajaga droe teuh. Putra jaga, jaga undang-undang dasar. Bak tanyoe na Islam, jangan engkau hancurkan Islammu dengan perbuatan salah. Bèk tapeubuet maksiet. Kiban cara? Mita ileumèe beusép. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Nyoe gambaran dasar. Ngon ileumèe agama Islam udeb, han tatem jak beuet agama nyang na bak geutanyoe maté. Al jahlu ra'sul kabisah. Orang bodoh adalah orang yang selalu berada dalam kejahatan. Pakon rhot dalam salah? Karena bodoh, karena tanyoe hana muphom dengan aturan agama. Al jahlu ra'sul kabisah. Makanya keu ureueng jahé meunoe geukheun, "Al jahlu mautun qabla mautihi." Ureueng bangai gohlom trok ajai, geukira maté meujak-jak lam donya. Nyang idéh padahai mantong meujak-jak, tapi idéh langét ka geukheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ureueng hana tem jak beuet, ureueng han tem jak peuseutôt majlis taklim, ureueng nyang han tem jak meurunoe, han gakui droe geubangai, nyan manyét padahai gohlom trok ajai. Janazah. Nyan hana payah teumanoe janazah nyan, imanoe keudroe. Hah? Ma mantong meujak-jak goe, nyan keuh manyét udeb. Wéng tangén teuh uroe, duek bak pueng teuh seupôt. Nyan keuh nyan burông biet-biet. Nyang geukheun burông kon nyang na i lampôh jeurat. Nyan nyang burông biet-biet. Nyan hana meucéh uroe wajéb, hana meucéh malam jicekak ureueng. Uroe-uroe. Dan beurangkat hawa jicekak, ma-ma ipeuhabéh. Karena hana ileumèe. Bahaya maté Islam. Indang teuh tateupeue maté Islam. Maté Islam karena Allah Taala ka geuabaikan manusia nyan. Nabi neukheun, "Al-alamatu i'radillahi ta'ala an ibadih istighaluhu bima la ya'ni." Ureueng dalam donya nyoe inong dan agam nyang hana geusayang lé Allah, maka Allah Taala neubri tanda Nabi peugah. Di antara tanda-tanda Allah Taala hana geusayang lé keu hamba, uroe ngon malam manusia nyan inong dan agam istighal bima la ya'ni, bimbang dengan sesuatu yang tak diperlukan. Hana faedah. Abéh watée ngon lalé-lalé. Inong agam sabat. Lalé macam-macam. Meunurot biasa, nyang pokok jih lalé daripada ibadat. Keu maksiet lagée biasa. Lalé hana meujan luhu, hana meujan asa, nyang muda na lalé droe, nyang tuha na lalé droe. Lé ureuëng kaya lalé droe geuh, lé ureuëng gasien lalé droe geuh. Lalé nyan hana jeuet keu pangkai tawoe bak Allah, artinya han jeuet keu pahala inoe i donya, han jeuet keu laba teungoh uroe kiamat. Nyan berarti Allah Taala han geutueng lé nyan. Meunyoe geutueng iban, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin," Nabi peugah. Ureuëng nyang geugalak lé Allah, meunyoe Allah mantong geucalon geutanyoe jeuet keu asoe syeuruga, meunyoe nan geutanyoe mantong meutuléh bak pintoe syeuruga, mantong na nan geutanyoe bak pintoe syeuruga, maka seulama tanyoe dalam dunia, Allah Taala geupeumudah urusan bagi geutanyoe untuk turi agama Allah. Lagée malam nyoe meundeuk. Nyoe lagée malam nyoe tanyoe rôh lam kawan ureuëng nyang turi agama, hai dak duek-duek nyoe. Tadeungoe, tadeungoe bacut-bacut. Ujeuen-ujeuen dikeudeh, meunyoe ujeuen tamé payong, le lampu tapeudeh genset. Meutapike tan. Tapi meunyoe ureuëng ka geupeubrok lé Allah Taala han geutueng lé, i sampéng meulasah, hai duit. Ngon meuhi hana ureuëng, ipeuleueh lempu. Bék hana muoh keuchik. Bék hana muoh ngon ureuëng gampông. Nyoe kan kupeugah i pucôk, bak laén. Nyoe i pucôk jai that ureuëng nyoe. Nyoe ka abéh teubiet. Teuma tameudoa nyang teubiet malam nyoe bék na arwah. Eh? Bék manyét peunuko. Berarti nyang teubiet nyoe nyoe mantong udeb. Dan bék imé lé geunteut nyoe jak droe pilihan. Bék na ngieng tajak hai, Abia geujak meulasah. Nyang teuh lé Abia, nyang bak YouTube, YouTube jih. Sabab na ureuëng peugah bunoe di ban trok lôn keunoe. Oh, ku nya ku Abia biet-biet. Mangka pike gobnyan droe kulée pura-pura, ya kan? Nyoe malam nyoe, nyoe kan biet-biet that, na ureuëng keuneuk ngieng kiban hi ya biet-biet. Nah, geujak ngieng, oh, nyan droe, ya, pike kiban. Tajak hai. Ha, tajak ngieng kiban. Hai peue kiban, lagée soe teuh. Adak talôn peugah-peugah baroekon lagée nyan cit. Ilôn lôn peugah tanyan kon keu droe mantong, untuk pribadi lôn, karena malam nyoe lôn duek ateueh kursi nyoe, bukan saya lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Teuma ka na kuduek kursi, meunyoe hana kuduek ka hana moh. Teukeudi meuteue. Han lôn tem duek ateueh kursi ka neupeuduek lagée nyoe, kon sombong that lôn. Hai ka teujeut ék ka hanjeuet duek ateueh kursi nyan. Ha, mang kursi peue sidroe beu ék neuduek, kon na mantong peurasaan ureuëng droeneuh. Keubeutulan, kareuna ka neupeuduek, nyang ka jeuet lôn duek. Meunyoe teukeudi neuyue duek, hai lôn jamé, pat ék neuduek kuduek. Watée nyoe jak u gampông gob, peue le that peuraturan. Ya kan? Neupeuduek ateueh kursi jeuet, hana neupeuduek ateueh kursi jeuet, nyang idong lagée thot ku. Peue watée ka kuduek ateueh kursi nyoe na meuhi ureuëng reman lôn? Hana cit. Hana tumbon ku, hana bujuet ku. Nah, hana meutamah. Han hebat, tapi biasa mantong. Meukiban-kiban biasa, biasa, kamoe miyueb droe yatim hana peue-peue. Tatuka inoe jeuet cit. Neuduek droe keunoe, kuduek lôn keunan. Hana masalah, ureuëng kaban jeuet. Aman tanyoe dalam dunia nyoe. Artinya saya tidak lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Lôn ureuëng mita syeuruga, droeneuh ureuëng mita syeuruga. Droeneuh ureuëng jak beuet, lôn ureuëng jak beuet. Artinya geutanyoe taduek dalam dunia nyoe, taci jak meurunoe bacut teuntang baiat. Bék sampai sia-sia usia tanyoe tinggai dalam dunia. Makanya Imam Ghazali neupeugah, meunyoe ureuëng lalée uroe malam ngon buet nyang lalée nyang hana faedah, "Faman tazawwaja arba'ina sana," orang yang telah melampaui usia 40 tahun. Nyoe lam kawan tanyoe nyoe, na umu nyang ka 40 watée, nyoe keu geutanyoe geupeugah. Meunyoe ureuëng 40 miyueb peugi, nyan na haba laén lom. Nyoe teungoh geupeugah keu ureuëng 40 watée. Taci bileueng thon tanyoe malam nyoe, padum thon ka tabeudeb dalam dunia nyoe? Ka 40 meusé malam nyoe. Roh tanyoe ureuëng geupeuingat lé Imam Ghazali. Peue kheun Imam Ghazali? "Faman tazawwaja arba'ina sana," siapa yang telah mencapai usia 40 tahun, "walam yablugh hasanati ala sayyiat," watée tapareksa keudroe, watée sigohlom geupareksa lé malaikat, soe leubeh le keubaikan deungon keujahatan. Meunyoe keubaikan nyang na bak geutanyoe han ék ipeutalo keujahatan nyang ka lheueh talakukan, "falyatahazzat ila jahannam." Bersiap-siaplah untuk tinggal dalam neraka jahannam. Nyang kan lôn kheun beuh, empat kitab. Meunyoe teukeudi neukheun, bék neukheun keu lôn. Meunyoe teukeudi neukheun meunoe, kheun keu Imam Ghazali ju. Meuntée, oh, hai Imam Ghazali nyan sang ka lheueh meurumpok ngon Allah. Oh, neukheun keu droe, nyan itak lé geulanteue na dulu. Imam Al-Ghazali adalah orang yang arif, tak pernah berbicara yang hana peureulée. Kheun Imam Ghazali, meunyoe watée nyang na bak geutanyoe dubnoe treb ka tamudeb, watée tatimang-timang umu tanyoe ka 40 thon, soe le ibadat deungon desya nyang tapeubuet, soe le abéh umu bak buet nyang na pahala ngon buet desya. Taci timang-timang keudroe tilée, bék teukeujot teuthat teungoh trok lam kubu. Takheun lé geutanyoe. Sa, le desya lôn ngon pahala. Meukiban cara até ka taakui. Paksakan até tanyoe beuitem taubat. Tapaksa tuboh tanyoe beuitem ibadat. Sebanyak apapun air yang na dalam dunia, ketahuilah tak akan mampu memadamkan api neraka. Tacok ie laôt ubena ie nyang na dalam dunia, taangkot ramé-ramé, tajak peuek meusidalam neraka. Tajak siram, tajak peulon apui neraka ngon ie nyang na dalam dunia. Adakah neraka itu akan padam? Tidak. Sebanyak apapun airnya, maka neraka tak akan pernah kalah dengan air dunia. Tetapi beutaingat, beutayakin, setetes air mata karena menyesal terhadap dosa, karena takut terhadap Allah, bisa memadamkan api neraka. Nyoe geutanyoe nyang ka teulat-teulat umu, nyoe geutanyoe nyang ka tuha-tuha, bék lalée-lalée that cara meutuah. Tanyoe nyang na aneuëk geubri lé Allah, nyang na amanah geujok lé Allah inong dan agam nyang na bak geutanyoe. Paksakan aneuëk geutanyoe nyoe beuturi Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Peuturi agama ilée. Meunyoe agama ka ituri laén dumpeue aman. Kareuna hana buet dalam donya nyoe nyang hana iteupeue lé agama. Kalau ingin hidup senang, maka jadikan agama sebagai pedoman dalam kehidupan. Kalau kita ingin menang, maka usahakan, biasakan diri geutanyoe hadir dengan aturan agama. Uroe nyoe masalah dalam donya nyoe le that. Macam-macam tu masalah lagée tangieng lagée tanyoe. Kenapa kita bermasalah? Karena kita terlalu mempermasalahkan agama Allah. Kenapa hidup kita sekarang dalam keadaan tak menentu? Karena agama Allah sekarang juga dalam keadaan tak menentu. Tak menentu. Kenapa? Karena tak ada orang yang mau peduli dengan Islam. Meunyoe geutanyoe ingin bahagia donya dan akhirat, meunyoe tanyoe ingin selamat, kalau kita ingin menang, kalau kita ingin mudah segala urusan, jadikan solusi kehidupan Islam, jadikan sebagai solusi untuk mencari ketenangan. Bék tamita seunang, tamita aman teungku kon bak Islam, hana barang. Allah ngon Nabi ka lheueh geumeujanji, ureuëng teurimong Islam, beurangkasoe ureuëng nyan aman. Teukeudi gasien, adak beugasien tanyoe teunang. Kenapa? Islam telah menjawab semua permasalahan. Uroe nyoe masalah hana kunjung selesai. Bahkan meutamah-tamah masalah. Nyang na tanyoe carông bak peugah, hana cara, ka ipeungeut geutanyoe kali nyoe. Tieb thon ipeungeut lé ureuëng, sabe-sabe tanyoe ipeungeut lé awaknyan. Kon gu, hana reuncana tanyoe igob jak peungeut geutanyoe. Man pakon teuh ipeungeut sabe? Kon ipeungeut gu, tanyoe droe teungeut. Ci beucarông bacut bék keunong peungeut. Pane na reuncana igob jak peungeut geutanyoe, pajan jak jak lam gampông jak duek rapat jak peungeut geutanyoe. Tanyoe teuh ngeut droe teuh, gohlom lahé ka ipreh lé ngeut. Teungeut uroe-uroe malam, peugah teuh gob ipeungeut geutanyoe. Ci ubah udeb beucarông bacut, ngat bék ipeungeut lé ureuëng. Hana ureuëng nyang mampu jak peungeut Islam. Karena geutanyoe ka tapeungeut agama Allah, akhirnya kita menipu diri sendiri. Geutanyoe berkhianat siang dan malam. Kop le khianat nyang ka geutanyoe cok. Tacok khianat nyang geutham lé Allah, tanyoe nyan tacok. Nyang toh khianat le teumpat. Quran ka lheueh geujaweueb, bék ka khianat keu lôn, geupeugah lé Allah. La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Hai ureuëng nyang meuiman, hai manusia nyang beriman, inong dan agam, tuha dan muda, bék ka khianat lôn, geupeugah lé Allah. Artinya bék ka peujeuet-peujeuet huköm lôn. Agama lôn lagée agama, pakon han ka peutimang siat. Dan bék ka khianat Nabi lôn. Artinya aturan nyang na bak Rasulullah nyang ka lheueh geumé lé Nabi, pakon hana meuteurimong siat, geupeugah lé Allah. Wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Bék ka khianat terhadap amanah nyang ka lheueh lôn keubah bak droe keuh. Kon droe keuh lakée amanah nyan. Pakon trok bak jaroe droe keuh uroe nyoe amanah nyan hana teujaga. Nyang toh teungku amanah bak geutanyoe, nyang toh abiya amanah nyang na bak geutanyoe ngat bék roh takhianat. Aneuk. Nyan amanah bagi ma dan yah, bagi inong dan agam. Peurumoh bagi lakoe, lakoe bagi peurumoh. Islam nyang ka geujok lé Allah, iman nyang ka neubri lé Allah, nyan amanah. Aneuk yatim nyang na lam gampông, amanah. Ureuëng gasien, ureuëng papa, ureuëng nyang seungsara udeb, nyan amanah bagi ureuëng kaya. Bék tapeuteubiet bahasa dan nyang peue tabantu ureuëng nyan. Teuga sien keu ureuëng nyang musong, nyang musong nyang kalon that. Nyan bék tamusu teungku meunan-meunan. Kok takot gasien iman deungon. Nyang kubée buet meunyoe ureuëng ka kriet deungon pandangan sosial, nyan gobnyan iman ka mulai goyang. Nyan ulôn lôn peugah bak ureuëng droe, sabab ureuëng Tangse, walaupun kon ureuëng pucuk, tapi tinggai di Tangse. Lôn dua ga minggu nyang ka u likot, ataupun lhée ga minggu nyang ka u likot leubeh kureueng, neupakat lé ayah, lé gurée geutanyoe beusama beserta rekan-rekan nyang na inoe-inoe di Tangse, geujak pakat ngieng rumoh aneuk yatim saboh nyang pat di Krueng Meriam. Rumoh bak binéh jalan nyang bintéh thèe keunan. Na teupat kah? Meunyoe hana teupat, berarti na teubiet. Na. Lôn dari Jeunieb ka trok kujak. Hai pura-pura hana teupeue. Wa antum ta'lamun, geupeugah lé Allah, bèk peuklo-klo droe. Bèk peubuta-buta droe. Nyang ka talôn kheun. Wa antum ta'lamun, geupeugah lé Allah, si ka teupeue, man ka pura-pura hana teupeue. Nyang khianat kheun. Maka kamoe ka meucok keusimpulan rumoh nyan taji bantu. Artinya aneuk yatim nyan beuna pai duek, ureuëng gasien nyan bèk lagèe nyan lé teumpat tinggai. Neuci bayang mak mé lagèe ujeuen malam nyoe, lagèe ujeuen bunoe uroe, ho geujak ureuëng nyan. Nyang langsong tanoh, lantai gobnyan jak-jak tanoh. Ma peugah hana peugah laju biya, han jeuet lôn peugah langsong, kareuna ilôn pih hana péng. Kon ureuëng kaya lôn. Meunyoe teukeudi lôn peugah rumoh jih, hai jih aneuk yatim, pat di dayah pih na aneuk yatim 600 leubeh. Ataupun aneuk miet nyang ka lôn kira jih nyan yatim, walaupun jih nyan na mak na ayah, tapi udeb jih leubeh bak yatim piatu. Ramé cit nyang gohlom na rumoh, gohlom na teumpat tinggai. Meunyoe sidroe lôn nyang tukang seumike ataupun ayah sôk sidroe nyang seumike, tanyoe ramé-ramé han teuntèe, nyoe bahaya, Teungku. Bahaya that udeb tanyoe nyoe ka. Tapeugah droe Allah Taala hana geubantu geutanyoe, padahai Allah Taala ka lheueh neupeugah meulalui Nabi Muhammad, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka Allah hana geusayang keu ureuëng nyan. Meunyoe tanyoe hana sayang keu gob, sidroe tanyoe nyang hana sayang keu gob. Tapi meunyoe Allah Taala geucabot gaséh sayang, ubena makhluk nyang na dalam dunia hana sayang keu tanyoe lagi. Hai Allah Taala ka geucabot pane lom. Mangkiban cara biya, nyoe tameuripée-ripée, teumasok malam nyoe lôn bri thée. Bèk neupiké, ateueh geupeugah lé ayah sang nyoe sang kot. Nan ateueh barangkapeue jeuet peue keu BMU, kon BMU teuseurah. Nyang peunteng aneuk manyak nyan beuna empat duek. Bèk meunan keuhidupan singoh minder dibagi. Ureuëng gasien aneuk yatim nyang hana tabantu, nyang hana takontrol. Brok akai singoh nunggu. Uroe nyoe rata-rata ureuëng jahat gara-gara gasien. Ileumèe hana soe jok. Peundidikan agama hana, pulang aneuk yatim yah jika hana lé. Man sidroe mak kiban geujaga awaknyan na peuet. Ureuëng inong sileumoh. Pikeran ka han sép. Keukayaan ka hana. Dudoe-dudoe aneuk nyoe rayeuk, watèe rayeuk jipeureulèe keubutuhan. Watèe kalon aneuk laén kana honda jipeureulèe honda cit, pusaka ayah intat. Keu leubuet aneuk nyoe jimeucue. Hana jimeucue meurampok. Hana meurampok ipeubloe sabé. Keu soe ipeubloe? Keu ureuëng kaya nyang, keu aneuk ureuëng kaya nyang na inoe gampông. Watèe reuloh-reuloh mandum bu. Nyoe keuh nyoe, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," Allah neupeugah, ada pengkhianat dalam Islam. Islam ini tidak akan pernah bangkit, Islam ini tidak akan pernah normal. Agama Islam padahai ka sempurna, tapi uroe nyoe ka rusak. Kenapa rusak? Karena banyak orang mengkhianati agama Allah. Pakon takhianat? Kadang-kadang hana meusengaja teungku takhianat, tetapi karena kita kurang paham. Karena geutanyoe hana muphom. Artinya, roh meulingkeue karena hana tateupeue. Ureuëng khianat Islam adalah ureuëng hana sayang keu aneuk yatim. Fazalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureuëng han tem peutimang aneuk yatim, baik wali ataupun ureuëng laén. Sabab aneuk yatim nyan jih hana ureuëng syik. Ureuëng syik jih soe? Ateueh nama ureuëng Islam nyang na dalam nanggroe nyan mandum yah jih, nyang muda-muda aduen jih. Aneuk yatim na rata gampông, geukeubah aneuk yatim lam gampông lé Allah keupeue? Teumpat taubat geutanyoe nyang beusalah. Tageusuek ulée awaknyan, geupeumeuáh desya geutanyoe lé Allah, bék tatapé ié. Nyoe nyang careuek nyang le ureuëng geukhôb aneuk yatim. Kajak keudeh GAM, nyang meunan yatim hina jih. Hai, aneuk yatim nyan uroe nyoe jih yatim beuh, uroe nyoe jih aneuk maya beuh. Ureuëng gasien nyan uroe nyoe gobnyan gasien beuh, 30 thon ukeue gohlom teuntée gobnyan gasien, keuhidupan gob hai tato deh. Wala mu'tiya lima mana'ta, hana soe keuneuk tham nyang Allah Taala geujok. Wala radda wala mu'tiya lima mana'ta, wala radda lima qadaita. Hana soe keuneuk jok meunyo Allah Taala geutham dan hana soe keuneuk lawan meunyo Allah Taala ka geubri keuputosan. Soe na teupeue Teungku, lam kawan aneuk yatim nyan singoh jeuet keu calon bupati Pidie? Itanda nan teupeu. Jih yatim, 30 thon ukeue ka rayeuk jih. Bak iék bupati pura-pura teumeunang ka biet-biet. Baliho na wakrek ilat lhai keudroe. Kheun lé ureuëng ka top jih. Ka top ju jih keudeh. Pane meunang mantong nyoe top sineuk, ureuëng laén pih pike top sineuk. Até bileueng ka le jih. Meumeunang nyan ureuëng pucok nyoe itanda. Meunyoe keubeutulan jih awak inong. Di saat geutanyoe hana taboh yum jih, teungoh manyak, maka dia itu akan menjadi makhluk yang dendam. Hana tateuoh tanyoe kehidupan gob. Kadang jih 30 thon ukeue jeuet keu ureuëng kaya. Rahmat Allah Taala geuneuk bri. Nyoe tanyoe nyang ka kaya-kaya lawét nyoe dasai keu gasien teusit. Ilong hana lôn peugah gob ma, lôn yatim. Hah? Watée teungoh lôn beuet jameun yatim lôn, hana treb, ai barô glah 7 lôn di Mudi, alai glah 7, alai glah 8, ayah lôn geucok pulang lé Allah. Na adék lôn lhée droe, yatim. Maka kamoe meuudeb sabe-sabe yatim, na mak lôn sidroe, óh lheueh nyan na teukeudi aduen-aduen artinya pak cik, ha, nyang keuluwarga lôn, gobnyan juga kon ureuëng kaya, ureuëng gasien meukeudroe geutan. Nyang lôn keuneuk peugah, lôn juga hana lôn bayang, uroe nyoe udeb lôn meunoe. Rahmat Allah. Hadza min amrillah. Pandai-pandai geutanyoe tajalani udeb nyoe, meunan cit aneuk droe nyang na inoe lam gampông, aneuk-aneuk yatim nyang na inoe lam gampông. Belum tentu mereka itu akan yatim selama-lamanya, artinya tak punya kehidupan. Na watée singoh na perubahan. Maka lé geutanyoe nyang tinggai dalam nanggroe uroe nyoe nyang mantong udeb teuh. Cit tamike bacut-bacut sapo, sabe gasien teuh. Hai 10 ribée ka na teungku péng sajan teuh. Sigasien-gasien geutanyoe péng 10 ribée kan tateupat mita keuh. Nyoe malam nyoe geutanyoe meureutôh tanyoe pat. Bék le takheun, 10 ribée sapo, tameujok-jok untuk rumoh aneuk yatim nyan. Seuleusai sit teungku. Inoe bak geutanyoe tajok 10 ribée sapo. Óh lheueh nyan bak gampông, beulaén geujok 10 ribée sapo. Sabe-sabe tangse teuk. Leubeh péng, keupeue nyang tasurak bak gob. Ikheun lé ureuëng, peue hana lé ureuëng bantu nyan dalam sagoe nyan. Ho ka ureuëng lam gampông nyan. Nyan teungku timbul fitnah bak ureuëng laén. Maka ilôn lôn peugah bak ayah, pajan ayah taduek siat untuk tagrak. Meunyoe teukeudi ka na modal inoe tangse bacut sapat, han seb hana masalah, talakée bak ureuëng laén. Nek tanyoe ka lheueh geupeuudeb keuhidupan nyang cukup lagak. Nek tanyoe ureuëng Aceh ka lheueh geubloe peusawat. Nek tanyoe ureuëng Aceh, pat i Jakarta geukeubah méuh. Kon sikilo, 26 kilo. Peue peugah han seb jeulamé. 26 kilo méuh, pat ateueh boton Jakarta geulhat bak Monas. Soe po méuh nyan, ata Abusyik nyoe. Ci jak keudeh u Jakarta, peugah peue nan, ci cok bacut. Hai ka padum ploh thon geulhat inan. Man bék ôk tacok hai bi, keurita awak jaga. Geujok laju meunan, ngat meugah nanggroe, ngat meuhi nanggroe nyoe nanggroe kaya. Méuh, pai pucôk langét geulhat. Kiban cara tapeugah tanyoe ureuëng gasien? Nek tanyoe, méuh. Kan geupeuke tau, atai-atai peugah geulhat. Geujeuet, pakon? Karena ada sosialnya. Dan mampu geulakukan hana gasien geupih. Maka lé geutanyoe dalam udeb nyoe, bék susah-susah that bak tabeuet, bék susah-susah that bak tameurunoe. Nyoe malam nyoe, geutanyoe tacieng, ha, naseuhat daripada Imam Al-Ghazali, neukheun lé Imam Ghazali meunoe. Sebenarnya, sebahagian daripada masalah yang terjadi dalam masa-masa uroe nyoe, nyoe bak masa Imam Ghazali, berarti meunyoe bak geutanyoe ka meutamah-tamah. Wa ammal ba'dul ladzi yastaqimul jawabu lahu faqad dzakarna fi Ihya Ulumuddin wa ghairihi, wa nadzkuruha huna nubadzan minhu wa nusyiru ilaihi fanaqulu. Terlalu banyak pertanyaan-pertanyaan nyang ka lheueh ureuëng teumanyong bak lôn, kheun Imam Ghazali. Peue teuma pertanyaan nyan, dubna batas keuwajiban geutanyoe bak tamita ileumèe agama. Nyoe kan sering pertanyaan dalam masyarakat. Wajéb ayah ngon mak geubri ileumèe fardhu ain keupada aneuk. Yang menjadi pertanyaan rata-rata dalam masyarakat tangieng, dubna ukuran glah ileumèe fardhu ain. Sidroe lakoe wajéb geupeurunoe peurumoh beuglah ileumèe fardhu ain. Geutanyong lé ureuëng lakoe, dubna ukuran ileumèe fardhu ain nyang wajéb lôn bri keupada ureuëng inong lôn, keu mak aneuk miet lôn, meunyoe hana lôn bri lôn nyoe desya deungon Allah, bahkan geukira lôn ureuëng nyang khianat aturan Allah. Kareuna lakoe wajéb geupeurunoe peurumoh. Teukeudi peurumoh salah, nyan lakoe wajéb geutanggong jaweueb. Teukeudi peurumoh geubri meuupat, nyan ilakoe meusyarikat desya. Pakon? Ureuëng inong nyang na lakoe geumeuupat, nyan desya meusyarikat deungon lakoe. Pakon han geutham lé lakoe, peurumoh geubèk geumeuupat. Ladôm sikon, dua-dua ngon lakoe geumeuupat, dang-dang deungon. Nyan soe tanggong jaweueb? Berarti nyan kawoe keu mak ngon yah lom. Tanyoe nyang meuupat, ma ngon yah tanyoe wajéb meutanggong jaweueb. Meunyoe mak ngon yah tanyoe ka geuwoe bak Allah, maka teumasok ureuëng nyang susah ngon sabab salah aneuk adalah mak ngon yah nyang ka geuwoe lam kubu. Peue sabab? Kareuna tanyoe aneuk amanah Allah nyang geujok bak ma, nyang geujok bak ayah. Watée geujok tanyoe phon lé Allah Taala, lagée Nabi peugah, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Ateueh nama manusia lahé u dunia, semuanya dikategorikan suci daripada dosa. Tanyoe ban lahé di mandum saban ngu. Lahé droeneuh bebas bak dosa. Lahé lôn bebas bak dosa. Tetapi yang menyebabkan kita berdosa kenapa? Mak ngon yah tanyoe hana geubri pandangan agama. Karena ureuëng syiek teuh hana malem. Dan ureuëng syiek tanyoe hana geujak jok buet geutanyoe. Én ukuran tanyoe tatu'oh aturan dasar, aturan ileumèe fardhu ain. Ileumèe fardhu ain lhèe macam, fiqah, tauhid, tasawuf, ataupun tauhid, tasawuf, fiqah. Nyoe lhèe macam nyoe beujeuet dan beuglah. Én na ukuran glah. Ukuran ileumèe tasawuf, bèk lé peugah keu gob, bèk lé upat gob, bèk lé dengki keu gob, bèk na ria, bèk na ujub, bèk na bulu keu harta donya. Nyan teungku wajéb meurunoe sabe-sabe. Até taibadat beu-ikhlas. Watée taibadat lé geutanyoe beulillah. Nyan mengenai dengan ibadat batin. Bèk na tanyoe cemburu sosial dalam masyarakat. Bèk tanyoe tadengki, tairi, tadendam kepada ureuëng laén. Nyan wajéb meurunoe sampoe bèk na lé dendam. Karena dendam, hikdu, dendam, nyan perbuatan syaitan. Takabur, perbuatan syaitan. Dengki, iri hati, nyan ata Iblih. Bèk na bak geutanyoe, karena tanyoe kon cucoe Iblih, geutanyoe cucoe Nabi Adam. Meunyoe tanyoe cucoe Nabi Adam, lam darah tanyoe na darah Nabi Adam, karena lahé tanyoe meulalui Nabi Adam hingga deungon uroe nyoe. Nabi Adam utusan Allah, Nabi Allah, Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga. Geucipta Nabi Adam lé Allah Taala dalam syeuruga, dan Adam sudah pulang ke syurga. Tanyoe nyang tinggai dalam donya inong dan agam, wahai mak meutuwah, hai ayah, wahai para pemuda, wahai gadis remaja, yakinilah kita bukan cucunya syaitan, kita adalah cucu Nabi Adam. Tanyoe cucoe Siti Hawa, peurumoh daripada Nabi Adam. Meunyoe tanyoe cucoe Nabi Adam, bèk tariwang woe keucuali dalam syeuruga. Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga, padahai peureunah geujak keunoe donya. Keupeue Nabi Adam geupeujak u donya dan dudoe geupuwoe lom dalam syeuruga, ngat na geutanyoe inoe lam donya, dan tanyoe geuyue woe geuyue seutôt nèk teuh, geuyue seutôt Nabi Adam. Kiban cara woe? Lagèe Nabi Adam woe. Kiban geuwoe Nabi Adam? Na lam Quran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kan jeuet doa nyan kah? Sering tanyoe tadeungoe geukheun lé Teungku Imum, nyan ata Nabi Adam kheun. Kalau kita ingin sampai ke syurga, caranya mudah. Rabbana zalamna, akuilah kita punya salah. Rabbana zalamna, ya Allah, kamoe nyoe ureuëng nyang zalim. Tanyoe lakoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn zalimi agama Droeneuh. Hana lôn bi ileumé pandangan agama keupada peurumoh lôn. Sehingga desya lôn nyoe le, ya Allah. Bék neupeudesya lôn, ya Allah. Neupeumeuáh peurumoh lôn." Nyang keujeuet ramé ureuëng peugah meunoe, ureuëng inong le teumeureuka ngon lakoe, nyan lakoe teumeureuka ngon peurumoh na saboh gah. Hana peue jeupo kudong rot droen malam nyoe. Ya, hai. Nyang na carông ureuëng agam peugah, "Hai, bék kapeugah haba ngon lôn barangkaho, syeuruga droe keu tapak lôn." Nya, syeuruga geuh nyan dua na geuteupeue. Syeuruga lakoe gohlom mupat, ka geupeugah nyan syeuruga peurumoh tapak nyan. Ureuëng inong salah, tugaih lakoe peumeuáh. Teukeudi na peurumoh geukheun keu lakoe barangkapeue, nyan soe salah? Salah lakoe kareuna bangai hana geureumpok peurunoe peurumoh. Kon jeuet? Nyoe ka? Ata sit nyoe, bék yo nang tho dan buku. Nyoe lam minét nyoe hana karu, that treuk hom nyoe. That treuk, mana nak kuat deungoe droe ku ka kuat woe. Hom ni na dayah inoe ureuëng kudupan. Kiban cara lé lakoe tanyoe geujak kheun keu tanyoe barangkapeue inong budok antok. Bangai kah, hana kuteungoh peugah. Nyan buah hanjeuet ka tagun, boh pané jeuet hana tapeurunoe. Man trok peurunoe tagun kuah. Man putra si tugaih lakoe pajoh-pajoh tok. Kan peudeh po. Meunyoe droeneuh buet aneuk ureuëng kaya, lé lakoe payah geuseudia peubantu. Tapi hana talakée tanyoe peubantu nyan kareuna lé geutanyoe tamita pahala. Maka udeb dalam rumoh tangga nyoe, geutanyoe harus saling memahami. Kekurangan demi kekurangan nyoe harus bisa geutanyoe peutimang beuna keulebihan. Lakoe na kekurangan, peurumoh na keulebihan. Keulebihan nyang na bak lakoe, bak peurumoh na kekurangan. Nan mantong rumoh tangga. Na, ilôn kan nyang hana kutu'oh lom, pakon ilée keu ureuëng ka lheueh meukawen geukheun rumoh tangga. Padahai meurumoh gohlom na. Nyan takheun rumoh tangga, rumoh na rinyun kah? Rumah tangga, tangga rinyun kah? Keu ureuëng ka lheueh meunikah geukheun rumoh tangga. Soe na teupeue pakon geukheun meunan? Hana teupeue. Mai ka treb-treb ka tuha, ka na teuco-teuco, na muphom lom. Awak teuh, rumoh tangga. Beurumah tangga, asai ka lheueh meunikah nyang ka ikheun lé ureuëng beurumah tangga. Kiban maksud rumoh tangga nyoe lé? Pakon geukheun keu ureuëng ka lheueh meukawen geukheun rumoh tangga, ataupun ureuëng nyang keuneuk meukawen geupeugah keuneuk meurumoh tangga? Rumoh rinyun. Meunyoe tapeue Aceh, rumoh rinyun. Nyang geukheun rinyun na ék na treun. Ataupun rhot bak rinyun. Ataupun hana aneuk, rinyun na aneuk tan. Nyan timang-timang keudroe, nyan timang muphom. Artinya, melalui rumah tangga kita akan bahagia. Kalau kita lagi naik, naiklah dengan secara meuaturan, meuaneuk rinyun. Treun pih meuaneuk rinyun, bék teugopoh-gopoh, bék gabuk-gabuk, takot-takot teukeujot, rhot tuyueng. Oleh nyan, artinya punya aturan geukheun rumoh tangga, nyan ngon rinyun nyan geutanyoe dum ho jeuet tajak. Artinya taneuk tamong dalam syeuruga kon droe rinyun nyan, bèk treuk meunoe salah muphom lom. Dak tapeugah haba, teuka tapeugah nyoe tapeugah jih. Dak tapeugah haba ngon ureueng lagèe nyoe, nan teupeu droeneuh. Nyan salah ipeugah nyan ikopi ju. Óh lheueh nyan ka ipeuék bak Facebook, lusa ka jeuet keu TikTok. Nyang keujeuet buet. Laén dah na geuteupeue peulaku ureueng. Abéh biasa. Aneuk miet nyang ban lahé, nyoe tanyoe mandum watèe ban lahé saban, kita manusia tanpa Beureuséh. Allah Taala geutuntut geutanyoe lagée geujok. Meunyoe uroe nyoe tanyoe na desya, mak na desya, ayah na desya, artinya tanyoe nyang udeb malam nyoe, tanyoe uroe nyoe ka le that desya. Nyang bertanggung jawab terhadap desya geutanyoe soe? Nyang pertama droe teuma ka balek. Nyang kedua nyang bertanggung jawab adalah mak dan ayah. Teungoh uroe kiamat geupeutanggung jaweueb lé Allah. Uroe nyoe ma tanyoe ka geuéh lam kubu, tanyoe hana taseumayang. Mak tanyoe wajéb geutanggong jaweueb. Pakon ka wajéb geutanggong jaweueb? Kareuna na tanyoe meulalui darah mak. Maka meunyoe sayang keu ureuëng chik bék lé tapeubuet desya teungku. Meunoe mantong, hana tasayang keu gob keu geutan teuh. Hana neupatéh peuraturan gampông keu hana neuh. Tapi keu ma neuh beuneuh-sayang. Keu yah neuh beuneuh-sayang. Lôn peugah lagée nyoe kon bingkeng. Lôn juga punya ayah lôn. Lôn na mak lôn. Pakon roh lôn peugah tanyoe? Kareuna ilôn pih lôn beulôn teupeue. Lôn na mak, lôn na ayah. Ayah lôn ka geuwoe bak Allah. Kalau saya berbuat salah, maka ayah lôn geutanyong lé malaikat, "Hai, pat darah ka keubah lam donya? Pakon darah kah ilawan Allah?" Lam tuboh tanyoe na darah ayah, lam tuboh tanyoe na darah mak teuh. Maka watée mak ngon yah tanyoe geutamong dalam kubu, apa yang terjadi? Gobnyan beurada dalam titipan Allah bak Mungkar Nangkir. Tanyoe na tajak beuet kon ureuëng bangai. Tatuoh tanyoe peusoalan lam kubu. Tapi uroe nyoe hana yo teulé keu kubu. Pakon? Até geutanyoe ka maté keu akhirat. Tinggai lé geutanyoe hana that ingat teuka peue neuroka nyan. Hana yo teulé keu maté. Tapike lé geutanyoe maté nyan ka pura-pura. Alah ata nyang biasa. Ramé that ureuëng maté. Pulom lawét-lawét nyoe. That na ureuëng meuninggai. Asai meuninggai saban mandum korona na ni. Maté tipu sagai peunyakét. Hana hai that lé. Ha, asai meuninggai korona. Ka aman. Kiban aman, hai meunan teukeudi korona. Adak teumanoe pih hana payah ipeugah. Ha, hai na teumanoe. Teumanoe keu bayan ju. Meunurot bayan, teumayang manyét korona beda si na rumoh. Sabab beda meuninggai. Pun khe. Hai nyang hai ureuëng nyang kana dang nyang ah. Na ipeuleumah bak TV, bak video, di peuleumah bak HP, kan tak peugah dah na, na. Teumayang manyét, ureuëng meuninggai korona, keunong peunyakét korona. Hai na seumayang manyét ti, nyang seumayang, awak seumayang. Man beda nggu seumayang manyét biasa ngon seumayang manyét korona. Meunyoe seumayang manyét korona na rumoh. Geutanyoe uroe nyoe salah, pakon salah? Kareuna hana soe peurunoe agama. Allah Taala singoh nan teupeue geutanyoe, bak mak tanyoe, bak ayah tanyoe. Hai, watée aneuëk droe keuh kujok bak droe keuh suci keuh. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Ka lheueh geupeugah lé Nabi keuh. Ureuëng nyang lahé dalam dunia mandum suci di ateueh keusucian tanpa dosa. Uroe nyoe tanyoe berdosa, siapa salah? Yang membuat kita berbuat dosa. Memang ka keuheundak Allah, dalam ileumé Allah, dalam takdir Allah, na manusia nyang berbuat salah. Tetapi tanggong jaweueb teutap ureuëng syik nyoe geupeutangong jaweueb lé Allah. Aneuëk kah watée kujok bak kah suci, pakon até woe bak lôn uroe nyoe ka itam, ka le dosa. Ka tanggong jaweueb geupeugah lé Allah. Maka tanyoe mak, tanyoe ayah, beu-ék tajaga aneuëk nyoe beuseulamat. Dan tanyoe aneuëk, hai aneuëk meutuwah, tanyoe mandum aneuëk gob. Bék tailanya mak teuh, ka han ék tabantu, ka seb teungku nyang ka tailanya. Tapiôh keudeh bak buet-buet desya nyan. Bék lé tapeugah ata nyang hana-hana, bék lé tapeubuet ata nyang hana meuguna. Sayang mak tanyoe, yah tanyoe ipat dalam alam barzakh. Hai aneuëk meutuwah nyang muda-muda, bék kapeulalée droe keu piasan hana meupucap, nyan pungo keu treuk hana soe peuubat. Kiban pungo hana soe peuubat, hai hana tadeupat sabab inan tasakét. Tathée-thée teudoe, ka ipeugah haba ngon tamé. Pakon roh ipeugah haba ngon tamé? Kareuna han seb cit. Kiban taneuk peuubat lé. Kiban tapeuubat nyoe ureuëng pungo ngon cit. Taneuk mé u rumoh sakét nyan peuubat ibi. Ngat puléh. Di tanyoe nyoe pakon pungo, bang rumoh sakét ka ipeuriksa. Di tanyoe intat lé ramé-ramé, ka igrôp-grôp, ka iplueng-plueng. Ka icok mi meulasah. Ha, ka icok ampli meulasah, ka ipuplueng sanjo meulasah. Putra masalah, han seb cit. Amat dia dudoe ka pungo. Bak pungo nyan tamé rumoh sakét, até tanyong lé awak rumoh sakét, nyoe pakon pungo. Sabab phon pakon, hana kutukon. Meunyo teukeudi hana tukon keupeue sineumé keunoe. Kadang teuh hana pungo, ka pungo. Pakon pungo, ka hana kamoe tukon. Nyan hai dong peuriksa ngon. Teukeudi meunan ureuëng peugah, jih meumasalah uroe malam lalée imat api, itiga na tatasot, ikhém sidroe, iklik sidroe, susah sidroe, watée hana trok ho ni, beurigén sabe keudroe-droe. Dudoe ka ipoh ureuëng-ureuëng. Hai meu kaboh kira ka pungo. Putai peulaku mam bak api. Oho. Hai puho, kon ata peurmainan lagée nyoe. Hana habéh-habéh. Nyata kaphé bui peulalée geutanyoe. Meunyoe chip nyan siat ata Cina. Tanyoe tapeugah beungéh keu Cina. Barang Cina tabloe laju. Nyan lé bloe pungo lom. Gawat. Uroe nyan game perang jih. Nyan pih gawat lom. Uroe-uroe malam ureuëng muprang bak keudè kupi. Mat api sapo-sapo itiga naik meunan-meunan maté-até. Até inuem lam até ipeucrueb teuntra lam api, droe-droe inuem. Mah na pungo nyan. Kan ureuëng pungo. Pungo kah? Ha, bèk raya-raya takakhém roh kah roh nyan nuem. Oh, takhém, tan takhém hana roh tanyoe. Hah? Gawat, gawat that. Permainan dunia nyoe gawat that. Gila manusia itu karena dunia. Bak mita seunang beu. Gabuk hana muphom urusan. Ureuëng imuprang biet-biet teuntha. Nyan iduek, nyan iduek meukleh-meukleh di surak ubé raya. Idok kupeugah barang kapui buka keu TikTok. Jeuet ilée TikTok nyan, hanjeuet nggu. Kan han kubi, hanjeuet. Nyan teumasok keulalaian. Kiban cara dia tak mudeb lagée udeb gob, dia na udeb droe teuh. Dan nyan permainan, terkadang-kadang permainan yang telah membawa ki kepada hilangnya marwah. Tak boleh. Meunyo na ureuëng tanyong huköm main chip nyan pakon, putra hareuem, hana patéh neukalon bak koran Serambi bèk deungoe haba lôn. Nyan bak Serambi MPU ka geufatwa, peubloe chip, ha? Nyan chip domino nyan hareuem. Ureuëng sediakan chip hareuem. Pakon? Man a'ana 'alal maksiat, ureuëng bantu buet maksiat. Intan teuh maksiat mah, putra nyang ka meuganggu that ngon ureuëng main game nyan, kiban hana meuganggu hana iseumayang. Memang gob gohlom ipo, tapi hana iseumayang. Uroe malam ngon nyan lalée, luho tan, asa han. Teukeudi meunyo na iseumayang, mata ateueh api. Nyang iseumayang, iseumayang aju. Allahu Akbar, nyan. Sabab ka iék gob. Kop dalo jih, na ku ék sah seumayang muda-muda nyan. Nyan soe salah? Salah ma cit, salah yah cit. Hai aneuk meutuwah ka piôh keudeh bak buet meunan-meunan. Reuloh teudeungoe. Hana hayeue geutanyoe. Boh buet aneuk harab teungku lam gampông uroe nyoe. Meunyoe aneuk miet, aneuk muda nyang na lam gampông ka lalée ngon peurmainan nyan, ka lalée ngon game, ho taneuk mé nanggroe nyoe keuh. Putra taharab bak manusia, pikeran jih lam game. Teukeudi meuninggai tanyoe tuha-tuha, ipeugah peutandingan deungon inoe lam masa. Lagée keujadian baroesa na ipeuék bak FB, bak FB lheueh nyoe, lheueh na jadeh, lheueh hana ho. Ipeugah peutandingan. Peutandingan chip. Judi. Uroe nyan até game perang jih na sipeugah permainan, na sipeugah peutandingan, na ureuëng tem peugah. Meunyoe lagée-lagée nyoe, teungku, nyoe han ék tapike lé beutôi. Tanyoe nyoe ka beutôi-beutôi tapake agama Allah. Bahaya nyan si lagée nyan. Maka inoe lé geutanyoe lagée nyoe lah. Putra lagée nyoe, watée na ureuëng teumanyong bak Imam Al-Ghazali teuntang bukon teuntang permasalahan nyang na dalam dunia, bak masalah mita iéleumé, bunoe tatanyong, 'et na teuma ukuran lé geutanyoe tamita iéleumé fardhu ain ngat glah. Meunoe jawaban jih. Seubeunarnya geupeugah na peuet boh masalah, ha. Na peuet boh masalah nyang peureulée geutanyoe pahami bak tamita iéleumé nyang iéleumé nyan geuboh nan iéleumé nyang wajéb. Nyang phon teuntang masalah iéleumé i'tikeut. 'Et na ukuran tameurunoe iéleumé i'tikeut, Artinya, i'tiqadun sahihun la yakunu fihi bid'ah. Yang pertama, carilah ilmu, carilah ilmu tauhid, wajéb di ateueh ureuëng nyang beuribadat. Nyoe tanyoe ureuëng ibadat. Ureuëng nyang beuribadat, ureuëng nyang peutimang syariat Allah, dan geutanyoe ingin beuribadat nyang sempurna kepada Allah. Kiban cara ibadat geutanyoe beubeutôi, artinya perjalanan pulang kita ke akhirat beuseulamat. Tanyoe beutrok dalam syeuruga, cita-cita tanyoe beutrok. Rabbana zalamna, akui droe salah. Itanyoe aneuëk juga takui salah ngon Allah, karena talawan ureuëng syiek teuh. Wa illam taghfir lana, ya Allah, meunyoe hana neupeuamphon desya lôn, lagée neukheun lé Nabi Adam. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, meunyoe hana neusayang keu lôn, kiban nyang geukheun sayang. Meunyoe hana neubi rahmat keu lôn, ya Allah, rahmat nyang beutôi Teungku nyoe lagée nyoe, bék neupeubeue droeneuh. Pat ilée tatueng rahmat Allah? Rahmat Allah Taala na bak ureuëng nyang mita majelis ilmu, nyang duek-duek majelis ilmu. Meungon tabeuet-beuet nyoe ka tamong syeuruga langsong, gohlom. Tapi tanyoe teungoh tacalon droe jeuet ka asoe syeuruga. Barô tamong geutanyoe, artinya ngon ridha Allah. Pajan Allah Taala geuridha? Bak jak beuet ridha. Tapi Allah Taala han jadeh geuridha. Meunyoe lheueh tabeuet, hana tabeuet, hana tapeubuet lagée tabeuet. Sabab tujuan jak beuet ngat jeuet. Watée ka jeuet beutatem ibadat. Bék tapike tanyoe ngon tajak beuet-beuet hana payah seumayang ku. Seb ngon rateb tamong syeuruga. Tuboh hana payah. Pakon hék that meuratéb klab. Hase meunyoe teukeudi hase tamong syeuruga ngon la ilaha illallah meunan-meunan laju. Mangkeupeue sigé seumayang ureuëng lé Allah Taala. Aqimis shalah ubé raya ayat. Nabi Muhammad geubeudôh teungoh malam geuseumayang tahajud. Makanya meunyoe hana muphom teuh, roh meujeungeut-jeungeut agama nyoe. Hase ku barang-barang kaho, kiban cara jeuet keu aulia sigoe seupôt buleuen. Teubiet buleuen dari sa 15, teubiet lé aulia saboh. Tapike, hék that nan bak tameurumpok ngon aulia nyan. Kan han jeuet-jeuet keu aulia jeuet, karena aulia nyan hana geupeugah-peugah droe geuh. Nyang toh ilée nyang geukheun aulia. Aulia ureuëng nyang uroh atau nyang geuyue uroh lé Allah. Nyang geukheun aulia, orang yang menjagai aturan Allah. Nyang keuh nyan aulia. Nyang itu kheun aulia, aulia bahasa droe teuh. Aulia. Takira dia aulia nyan ureuëng jak-jak teuh iya. Ha, dia geutinjok-tinjok lam krueng, di grup-grup beutôi ya. Aneh meunan aulia. Aulia wilayah. Nyang geukheun aulia, orang yang menjaga aturan Allah. Nyang na bak droe geuh. Watée lheueh geujaga bak droe geuh, barô geujaga bak gob. Sabab meunyoe droe geuh hana geujaga, kiban geujaga gob. Lé tanyoe ureuëng nyang beuribadat, orang mencari amal kebaikan untuk pulang ke akhirat, nyang peurtama ngat seulamat geutanyoe bak ibadat, iktikeuet geutanyoe beusahé. Artinya beutatem meurunoe ileumé tauhid. Ét na ukuran tameurunoe, ét ukuran geutanyoe taakui na Allah. Bék jeuet keu masalah. Man ilong hana jeuet kupanyang-panyang that bagi taakui na Allah. Geutanyoe geukheun ureuëng nyang beriman kepada Allah. Tanyoe hana muphom panyang-panyang that. Tanyong lé ureuëng kah tau makhluk. Pakon kah kapeugah droe keu makhluk? Hai lôn nyoe ciptaan. Soe peujeuet kah? Allah. Bit teuma na Allah. Bit. Soe peugah bak kah? Geupeugah idong guji, man ka peudeh kah? Man pandai ka peungon geutanyoe, kadang geupeungon, urusan droe nyang geupeungon, ilong peudeh. Maté geutanyoe nyan peue huköm, meunyoe hana tabalek-balek lé, meuiman. Tapi nyan seureundah-reundah iman. Nyan soe jaweueb, Imam Ghazali peugah, sekurang-kurang iman adalah orang mengakui ada Allah, benar Nabi Muhammad. Geutanyoe hana tateupeue rinci that. Teutapi han seb ék nan, bék ban ka tapeugah meunan, "Oh, nyang pike kiban." Meunyoe ék nan tok, ka jameun ka jeuet ku. Nyoe hana payah beuet lé, oh, ha seng ku. Nyan meunyoe takheun hana tem jak beuet lé, nyoe masalah laju. Jak beuet ju ilée bacut-bacut. Geutanyoe beutatong, kiban jeuet geutanyoe, kiban na Allah. Na geutanyoe geupeuna lé Allah, na Allah karena hana, na Allah hana payah peuna. Kenapa? Beda na makhluk dengan na Allah. Meunyoe na Allah geukheun wujud zat, meunyoe na makhluk geukheun wujud ijad. Wujud zat, diri Allah memang ada. Wujud manusia ataupun wujud makhluk yang lain selain manusia mesti dicipta oleh Allah. Kon jeuet keu droe teuh. Geupeuna tanyoe lé Allah. Allah Taala na geumeusifeuet deungon sifeuet, peue nan nyan, qidam. Kiban makna qidam? Kon awai na dilée tan. Kon dudoe na dilée tan meunyoe kheun ureuëng awai. Qidam, arti qidam kon dudoe na dilée tan. Meunyoe bahasa Arab meunoe geukheun, la awwala li wujudihi. Hana peurmulaan bagi na Allah. Gohlom na langét, gohlom na bumoe, nyang na Allah. Pajan ka na Allah? Hana watée, Teungku, hana tanggai. Pakon hana tanggai? Karena Allah Taala kon ciptaan. Allah Taala ada karena Allah adalah Tuhan yang sebenar-benarnya. En ka tatu'oh lagée nyan ka jeuet, mah hana jeuet ayat Quran. Hana buku wong ilée, dang-dang jeuet teuh. Óh lheueh nyan baqa, artinya kekal. Kiban kekal Allah Taala? La intiha li wujudihi. Hana fana bagi Allah. Hana habéh-habéh Allah Taala. Dan Allah Taala hana lagée nyoe, hana lagéi jih. Hana uroe nyoe meunoe singoh Allah Taala meudeh. Pakon? Karena Allah Taala kekal. Kekal zatnya, kekal sifatnya. Beda dengan manusia, berubah-ubah. Baqa Allah beda dengan baqa, kekal Allah beda dengan kekal syurga. Syurga juga kekal, neraka juga kekal. Man na saban kekal Allah Taala ngon kekal syurga? Han, pakon? Syurga makhluk Allah, neraka makhluk Allah, ata geupeuna lé Allah. Allah nyang peuna, sedangkan syurga ngon neraka ata nyang neupeuna. Berarti makhluk, nyang nan makhluk mukhalafatuhu lil hawadits. Man pakon si kekal keu syurga, geukheun kekal keu syurga, beda cara kheun. Meunyoe keu Allah Taala, geukheun deungon baqa, keu syurga, geukheun deungon khalid. Peue makna khalid? Meunyoe bahasa taterjemah, kekal cit. Man beda kalimat nyan dua ipat. Meunyoe teukeudi baqa, baqa nyan adalah baqa zati, baqa nyang azali. Meunyoe syurga, kekal karena dikekalkan oleh Allah. Nyan beda, inan beda. Sabab bahasa Arab nyoe le macam. Tanyoe beutatu'oh paham, nang keujeuet beutana tajak u dayah. Ha, si teungku ngon tawét-wét inoe gampông tok. Beuna tajak meurunoe, beuna dalam dayah, ngat tatu'oh muphom bahasa. Bék meuka tapeugah-peugah laju. Kon bang ka jeuet apai Quran nyan ka geuron that, lom deng. Quran jeuet iapai. Suboh, saboh rakaat teungoh seumayang. Doa seumayang hana geupah. Quran 30 ju. Apai Quran beutôi, asoe Quran até peubuet ka salah. Kon lagée nyan cit. Nyang phon ilée, meunyoe tanyoe ureuëng ibadat, peubeutôi iktikeuet ilée. Kiban peubeutôi iktikeuet, awwaluddin ma'rifatullah. Tanyoe taibadat, berarti tanyoe tapeubuet ata nyang geugalak lé Allah, ata nyang geugalak lé po hadarat. Tanyoe ureuëng peubuet agama. Ureuëng peubuet agama hana na agama bak geutanyoe meunyoe hana taturi Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama turi Allah. Bahkan ka lheueh geupeunazam lé nèk teujameun, din awai din awwaluddin ma'rifatul. Awai agama Tuhan beutaturi, bék hana meuriri ka tapeucaya. Nyan haba ureuëng awai. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watée meusapat geukheun agama. Nyan cit meurunoe keulai lé. Iman nyang teuh, Islam, tauhid, makrifat, peuet macam. Watée meusapat ata peuet macam nyan, barô geukheun agama. Nyang geukheun iman pakriban, nyang geukheun Islam pakriban, nyang geukheun makrifat pakriban, nyang geukheun tauhid pakriban. Tauhid peuesa Allah, Islam peubuet peurintah Allah, makrifat, nyang geukheun makrifat meunyoe tapeugah haba gata, makrifat adalah mengenal apa saja yang diperintahkan oleh Allah. Iman, Islam, tauhid. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Iman, percaya nyang tapeubuet nyoe adalah perintah Allah. Kita mengimani nyang bahwa Allah Taala Tuhan, Allah Taala Tuhan Raja, Allah Taala na geubri peurintah, Nabi Muhammad utusan Allah, nyang geupeurintah lé Nabi ata nyan beutôi, karena Nabi lazem beutôi. Óh lheueh nyan, dudoe tapeutauhid, pakon kapeubuet nyan sidroe keuh? Karena ata geuyue lé Allah. Man pakon hana kapatéh lagée meudeh? Lôn hana kupatéh peue laén keucuali nyang geuyue lé Allah. Nyan geukheun tauhid. Óh lheueh nyan makrifat. Arti makrifat beuna ileumèe agama. Bèk jeuet lagèe haba ureueng jameun. Kiban kheun ureueng jameun, kaphé blah di laôt iseumah patong, kaphé meujagrong iseumah di. Nyan bahaya cit. Nyan bahasa barojih, ureueng barojih. Artinya geutanyoe tapeubuet nyan kon ibadat. Na peue-peue laén keudroe teuh. Nah. Óh lheueh nyan nyang keudua, taubat nasuha la turja'u ba'dahu ila zullah. Tanyoe ureueng ibadat barô ék taibadat, kana ureueng teumayang. Kiban cara lé nyoe bèk tinggai-tinggai lé teumayang. Mandum tanyoe hawa teubèk lé tinggai seumbah. Tapi tinggai cit, nyang tinggai keu teumayang. Tawoe blang ku awai. Poh 4 ka tawoe. Tamanoe-manoe reuncana nyan taneuk seumayang asa bupah. Dudoe lalée lam pung kaméng lah. Lalée lam pung inti, ibang maghrib gohlom deuh tamanoe. Reuncana woe blang biet-biet taneuk seumayang. Nyoe na lôn kuseumayang maghrib keuneuk kada seumayang. Nyoe han kukubah lé seumayang. Tapeugah han takubah, han treuk mukubah lé lom. Nyoe han lé kumupat. Tapi até paih ngon roh lom. Nyan biasa deh. Nyan teukeudi hana-hana ureueng, hana ureueng pakat mupat, han tamupat. Teudeung lé ureueng, "Oh, ka saléh that kau, lôn ka kupiôh." Pakon han paih judul. Meunyo paih awak pakat. Nyan geutanyoe na judul sit saboh. Kon hana tamupat, han tem ngon. Reuncana hana mupat lé, tapi roh lom. Nyoe reutang dosa keulai. Kiban nyang geukheun ureueng ibadat, pajan ibadat geutanyoe beutôi. Taubat beubeutôi, bèk lé riwang bak buet nyang hina. Kiban cara? Nyan mi tatanyong kiban cara. Na cara. Peugah na cara, na cara. Agama nyoe sit solusi keu geutanyoe. Kiban tapeugah hana cara. Geujok agama sit ngat na solusi nyoe dalam dosa. Cara yang sebenarnya, cara yang paling mudah, yang pertama, pejamkan matamu, jangan lagi melihat dunia, hadirkan dalam hatimu, kamu itu benar-benar tahu kamu akan pulang ke akhirat. Nyoe ilée tapeuék, ada hai tapeuék-pék. Jadi, bèk biasa geutanyoe dari mata turun ke hati, beu tapeubiasa dari hati dilihat oleh mata. Tanyoe beda pandangan, geutanyoe ureueng gampông dari mata turun ke hati, nang kaji han tem-tem ku. I mata putra nyang deuh yue. Putra nyang deuh yue, nyan yue mandum, i mata. Óh watèe lheueh yue i mata, ijok keu até, i até han itu'oh pike pih. Keu lheueh buah deungoe ni. Meunyoe mata ka ipeugah lagak, nyan até treb-treb ipeugah galak. Meunyoe teukeudi até ka ipeugah galak, nyan han sép. Ata nyang kana, minta ada laén. Pajan kucok ata seumayang ko. Lé aulia beda. Lé aulia artinya ureueng nyang ka geuibadat gobnyan suluk ka beutôi, dari hati dilihat oleh mata. Putra nyang iyue ngieng lé até, nyang ka iyue ngieng lé mata. Tipu sagai iyue ngieng lé até, ka geutipu iyue ngieng lé mata. Tapi meunyoe ata iyue ngieng lé mata ikirém keu até, nyan hana sép pikeran untuk taseumike. Nyoe taci peubeda. Ngat kucok pakriban, bèk lé ngieng keu donya, bèk lé tagalak keu donya. Sabab dasar brok geutanyoe brok até gara-gara bulo keu donya. Donya nyoe ata geupulang lé Allah Taala bak Iblih. Bèk roh tanyoe ureueng peusapat. Tanyoe nyoe tujuan Nabi Adam. Ha, beugöt akhlak teuh. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, istirda khusum hatta la yabqa li ahadin alaika haq. Kiban cara beu ék taibadat bèk lé meuriwang-riwang woe. Lagèe bunoe tapeugah, eunteuk göt teulé, eunteuk treb-treb reuloh teulé lom, ilap lhap nyoe. Lagèe pungo watèe. Asai ka trok, asai ka muda buleuen, iteuh ka laén ilham. Kana lagèe ureueng pungo meunan. Nyang iteuh meunyo teukeudi-keudi hana-hana paih nyang ilham seumayang pih. Tapi até paih, jamaah na. Óh watèe hana beutôi, mungkui mum dot. Nyan mantong na hak gob bak tanyoe. Hak soe po? Nyang geukheun ata gob, ata gob. Até geukheun ata gob, jeuet ata nyan, ata keuluwarga, ata masyarakat, ata ureueng laén, dan kadang-kadang na ata Allah. Kiban cara tanyoe ngon aman dan ibadat nyang keulhèe, tuntut ridha di atas perdakwaan. Meunyoe tanyoe na tampaki nyang umat jaroe lé, bèk lé tameudawa, kan meunan. Putra lé laba that bak tampaki. Nyoe uroe nyoe tanyoe bak tameutunyok-tunyok mata, bak tameudawa lam gampông, tameuraya-raya su, tameutarék-tarék urat marèh, peue teuma nyang ka laba that. Bèk lé meunan ngon aman taibadat. Maafkan kesalahan orang lain dan minta maaflah bak ureueng laén nyang ka tapeusakét até lé geutanyoe. Ureueng nyang ipeureuloh tanyoe peumeu'ah dan itanyoe tajak bak ureueng neupeumeu'ah lom. Saling geutanyoe meumaafkan, hatta la yabqa, sehingga bèk tinggai bagi geutanyoe, bèk na bak tanyoe hak ureueng laén walaupun sineuk aneuk padé. Nyan teungku barô aman taibadat. Sabab meunyoe mantong na hak gob bak geutanyoe, nyan lagèe Nabi peugah, mantong meuurusan tanyoe ngon nuraka. Meunyoe tanyoe mantong le that tapeubuet desya, nyan jatah tamong nuraka teungku rayeuk dah. Lôn ulang lagi treuk. Meunyoe tanyoe galak that tapeubuet desya, mantong aman, mantong seunang watèe tapeubuet maksiet, nyan beutateupeue jatah nuraka mantong raya bak geutanyoe. Peue sabab? Nabi nyang peugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Meunyoe teukeudi na darah lam tuboh tanyoe nyang jeuet jih dari ata gob, lam tuboh tanyoe na hak gob, nyan tanyoe na jatah tamong nuraka. Peue that tameuhabéh mah. Nyang tawasiet bak aneuk teukubu, nyan bèk kapeugah haba ngon jih, nyan musoh ma keuh. Nyan keuh jih tukang peurugoe tanyoe, ka tanda tujoh boh turonan nyan. Nyoe meunyoe ka lagèe nyoe tameukoh-koh silaturahmi, teungku hana lé arti tanyoe udép lam donya nyoe, nyan beutaibadat hana timang lé. Pakon? Deundam ka iduek, berarti ubena pahala nyang tanyoe peubuet mandum geujok keu gob. I ureueng jéh, ikheun keu geutanyoe. Seuri tapeugah, "Ijih na seumayang, lôn na kuseumayang, talôn geujok keu jih, tajih geujok keu lôn." Tantong cit. Meunyoe hana geujok bagi. Meunyoe hana geujok bandua bagi. Bèk tacamci ata geutham, bèk tajak kira lé geutanyoe nyang hana muphom. Nyang keupeuet, tahsilu ilmi syariati qadra ma tuaddi bihi awamirillah. Nyoe tanyong meunoe, 'et na ukuran. 'Et na ukuran geutanyoe tameurunoe ileumèe ngat glah ilèe seumeuntara deungon Allah. Maka peuhasé lé gata akan ileumèe syariat. Nyang teuh ileumèe syariat, yaitu ileumèe teuntang ibadat. 'Et na ukuran tameurunoe. Beulajarlah ilmu syariat akan barang-barang yang sampai, yang mendapat menunaikan dengan ilmu itu akan perintah Allah. Ya mita ileumèe fiqah ngat taturi peurintah Allah, ngat taturi larangan Allah. Lheueh taturi tapeubuet laju. Oh, nyoe ka taturi, nyoe taneuk peubuet. Kan ka taturi, di antara peurintah Allah meuseue seumayang. Oh, mita ileumèe lom untuk sah cucu. Ha, nyan pih tabeuet sabe-sabe. Fa ziyadata ala hadza laisa biwajibin. Teukeudi tanyoe tajak mita ileumèe fiqah manyang-manyang that. Ai teuh. Tajak beuet lé geutanyoe ileumèe faraid trok bak bab munasakhah. Tanyoe ureueng gampông, tadueng pai pucôk, soe teuma teumeuninggai jak ngieng tanyoe ureueng peuputoe faraid. Beupaih ka tapeugah, hai beutôi lé ureueng. Meunteuk teukeudi tapeugah tanyoe, nyoe droe keuneuk mita ileumèe beutimang. Meunyoe tanyoe makmum mita ileumèe untuk sah ikot imum. Bèk tamita ileumèe tadi untuk dong imum. Tapi sigoe-goe tanyoe payah tadong imum, oh mita bacut. Ha. Bèk tanyoe tamita hana geuyue. Tajak mita tanyoe ileumèe fiqah kan tentang masalah cara peugah ubat. Sabab nyan rôh dalam ileumèe peuseuhat ureueng. Meu dokto rumoh han sibuk lé nyoe. Peue that takarat lé nyoe. Ha, nyan itamong dalam ileumèe syariat. Artinya, mitalah ukuran-ukuran yang mudah geutanyoe pahami dan untuk tajalani beribadat kepada Allah. Summa min ulumil akhirat ma yakunu minhu najah. Man masalah ileumèe akhirat kiban? Ta ileumèe akhirat, hai ileumèe makrifat, ileumèe ngat glah geutanyoe donya akhirat bagi. Meunyoe teukeudi masalah ileumèe akhirat, ileumèe-ileumèe nyang laén, 'et ukuran glah geutanyoe deungon Allah ka seuleusai. Nyang treb bak tameurunoe nan teupeu ileumèe, ileumèe tauhid ngon ileumèe tasawuf. Meunyoe ileumèe fiqah, nyoe kadang-kadang mudah untuk tapahami. Hai teuh mudah, seumbahyang luhu tatudôk peuet rakaat, teuma sigoe-goe silap teuh. Nyan inan tateupeue hana tadong. Seumbahyang luhu ka teuntèe peuet, tapi di seumbahyang lé geutanyoe meunyoe ka limong keu lhèe dia. Irumpok silap tu. Ha, pakon irumpok silap? Karena hana khusyuk. Óh watée hana khusyuk, nyan ka meudaleh ngon até lom. Ha, nyan keuh nyan ilée. Ha, untuk malam nyoe tapadai óh noe, nyoe ka teungoh 11. Ha, jadi bék treb that ilôn, bék that jiôh that lôn woe mantong. Ha? Ha, bék neupeugah tadom inoe biya. Jeuet. Nyan neupeugah nyoe tadom inoe, jeuet. Tadom inoe, taéh deh teuh. Ha, hai teunya meunoe, lôn keubah pikeran lôn inoe. Badan lôn puwoe keudeh lé siat. Ha, ataupun nyan neupeugah taéh inoe, jeuet, taéh inoe, tadom ideh. Karena lagée tapeugah bunoe, na hal-hal nyang payah tatangani lom. Insya Allah bak watée-watée nyang laén, di ateueh haba nyang peuet boh tanyoe, na haba nyang geupeugah lé Syibli, lé gurée geutanyoe rahimahullahu taala, aulia Allah Syibli rahimahullahu taala. Ha, nyan nyang teuka tapeugah ata nyan panyang lom, teutapi bak watée-watée laén pajan-pajan na keuseumpatan geubri lé Allah, nyoe ka lôn lupat, kadang-kadang na tajak lom treuk, tasambong beli. Ha, insya Allah, tapi janji that na. Ha, oleh nyan nyoe tatamong dalam peurtanyaan. Kiban huköm ureuëng nyang beu-e bayeue utang? Padahai ureuëng nyan ka trok watée geubayeue dan mampu geubayeue. Desya. Peue huköm hana bayeue utang? Hareuem. Hareuem huköm han tatem bayeue utang gob nyang ka trok watée. Dan han tamong syeuruga, han seulamat iman. Meukaleueng-kaleueng teuh keuneuk maté teuh, meunyoe geutanyoe mantong meuutang hak gob, bunoe meuleueh tabeuet, meunyoe meutajaweueb hana payah lé. Artinya, jangan lakukan sesuatu, meunyoe tanyoe ngon aman taibadat, nyan ubena hak gob nyang na bak geutanyoe, jak pulang mandum, nyan ka aman. Man ureuëng nyang han tem bayeue utang, peue huköm? Desya geuh. Nyan teugeulakée ureuëng lôn nyan teukue, teuka peugah bayeue ka maté-até. Nyan hana gét tabiat meunan, payah bayeue. Din itu dainon nyan brat. Nyang keujeuet meunyoe geuwasiet lé ureuëng jameun, bék galak that mutang. Meunyoe peureulée keu beuban, meunyoe peureulée bék beuban seunang udeb sepanjang zaman, hindari daripada berutang. Jeuet meunan tajaweueb. Ha, na ureuëng han geutem bayeue utang, peue huköm? Desya. Sampai pajan desya? Sampai geubayeue. Meunyoe ka geubayeue, baru gadôh desya. Meunyoe teukeudi hana geubayeue sampai maté geuh, aneuk ahli waréh payah ibayeue. Bèk ilèe jak weuek pusaka, meunyoe gohlom ibayeue utang nyang nyata. Sabab nyan hak janazah nyan. Oh, meunyoe teukeudi han ibayeue, na ahli waréh, hana kumutang ilôn, hana kubayeue, nyan berarti ureueng cue ata manyèt. Teumasok aneuk geuh. Nyan ka leungkap that. Óh lheueh nyan, peurtanyaan nyang keudua, ureueng peulahé peurmusuhan uroe kiamat, geukurong dalam apui nuraka. Kiban makna nyan? Hana ka tajaweueb, ka geujaweueb keudroe keuh? Ha, ureueng galak mupaki uroe kiamat geukurong lam apui nuraka. Kiban muphom, nyang keu meunan? Kiban meunan? Hai nyang keu meukurong lam apui nuraka hana meuho jak. Teuma nak meugeutanyoe. Ureueng, ha? Ha, ubé lé. Na ureueng han galak that peulahé paké lam gampông. Dan han geutem meu'ah-meu'ah, uroe kiamat desya geuh nyan hana meu'ah cit. Ureueng nyang hana geumeu'ah tak geupeutamong dalam neuraka. Ha, geukurong ngon apui nuraka. Meunyoe teukeudi geutanyong, kiban hi tutong apui nuraka? Na saban ngon tutong apui tagun ganji. Oh, nyan cit preh puasa nyoe dan meudoa panyang umu. Ha. Nyan teuka ju ganji, cindram droe dalam, tangi jimasak deh. Insya Allah Taala awai masak tanyoe ngon ganji. Ha, bèk, ha. Ha, bèk peugöt-peugöt peurmusuhan. Óh lheueh nyan nyang seulanjutnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagaimana hukum konsumsi ganja menurut syariat? Hareuem. Mana ureueng peugah makruh? Nyoe balong tanyong kan? Hareuem. Mana ureueng jih peugah makruh? Ha, tanyong bang nyan. Bèk na hu-hu balong. Pakon hareuem? Pungo. Kiban neupeugah pungo biya? Nyoe, treb-treb jeuet keu pungo. Mam nyang hana jadeh pungo? Pungo. Teutap jadeh, meunyo hana reuncana piôh dan payah taubat. Na ureuëng meunoe ikheun, "Ilôn kupiep ganja kon untuk pungo, tapi ngon timang pulang gampông." Kiban timang, "Ilôn nyang hana kupiep ganja, nyan karu ngon ureuëng, ngon ma ku kadang-kadang paki. Tapi até ka kupiep ganja, teuseumbahyang kucue, nyan ka pungo." Ha, bèk hana meupat pungo ganja kan? Ka pungo. Ha, geupeugah até ka lheueh geupiep ganja tiba, lheueh geuhiep meudua lheueh agoe, nyan até geuseumayang, khusyuk gaju keudeh, ka pungo. Pakon pungo? Karena ka meutamah rukon seumayang piep ganja tiba. Hana teungku syarat khusyuk piep ganja, gohlom meurumpok, gohlom na kitab. Kon khusyuk. Hana itujan pajan isaleuem. Roh baca doa-doa tho, tapi keu khusyuk. Dum hana tapiep ganja mumang, tapiep treuk. Oh, na ureuëng meunoe, ilôn hana mumang ku. Na ureuëng kan geupiep bakong, geutanyoe idik lé ureuëng nyang hana tom geupiep, hibak geupiep nyang hana geuteuho tunong barô. Gobnyan bak-bak geureuboh hana peue-peue. Ijih mumang ngon hana mumang kon bak ureuëng piep, geungieng bak ureuëng nyang hana biasa piep. Meunyo bak ureuëng ka nyan makanan ni, gét ureuëng hana yö keu bui, teumeurumpok bui geudroe. Ka lagée ureuëng drop kamé. Mah hana meunajih? Najih cit. He, anjeuk ubé. Ka? Yang kedua, sahkah salat seseorang apabila ia melakukan sembahyang setelah mengkonsumsi ganja? Oh, mantong ata teugoe ka lheueh kujaweueb nyoe. Han sah, pane sah. Kiban cara sah? Man kan hana isaleuem teungoh-teungoh hidong. Isaleuem até anteuk isaleuem. Ha, ék geukontrol droe. Ha? Ha, meunyoe teukeudi bid'ah kan, lé ureuëng-ureuëng karang kitab nyan geuteupeue cit, ganja kan barô pula, ka beureuji keunan. Lé ureuëng karang kitab geupeugah, ngat mangat seumayang, ngat khusyuk, ci piep hasyih sibak. Berarti geupeutamong lam rukon. He. Man teukeudi ureuëng ka geuseumayang, igét geuseumayang na, tapi ganja hana geutheun, peue bék geuseumayang lé, seumayang ju. Man geusah, teungoh daeu. Mau ureuëng hana piep di dalam dari puasa. Man nyang beutôi bagi ban, nyang beutôi bék piep. Man nyang ka geupiep bagi, bék geuseumayang lé, sabab igét nyan ka geupiep ganja. Ék jeuet keu bateue seumayang gara-gara geupiep ganja? Han, bu, sabab hana meudaleh ngon najih. Ganja nyan hana najih jih. Ôn kayée, aleue. Hareuem jih pajan? Watée tatanawul. Ha? Ha, watée tatanawul, watée ka tapaké. Hana geuteuntukan mumang hana mumang. Hareuem tanawul, mumang hana, teutap hanjeuet. Karena adat biasa nyan ata nyan mumang. Man nyang ka geuseumayang, igét nyan ka geuseumayang, lé geupiep ganja ka seumayang pakriban? Jeuet. Man ék sah. Meunyo hana iteubiet geunteut sah. Sabab hana meutuléh ureuëng piep ganja awai han sah seumayang. Teutapi lagée tapeugah bunoe. Kiban lagée tapeugah bunoe, alasan droeneuh piep ganja pakon? Ngat khusyuk seumayang. Nyan kon, nyan ka salah. Nyan ka salah rayeuk. Ha, leubeh göt tapiôh bék. Dan bék tajok gob ku. Nyan meunyo pungo gob, payah tatanggong jaweueb nyan donya akhirat. Ureuëng meukat sabé, ureuëng meukat ganja, nyan meunyo pungo ureuëng, reuloh ureuëng ngon gara-gara ata geutanyoe meukat, nyan kiban taneuk taubat, gob ka pungo, taneuk peupuléh hana tanoh lé, gob hana itong seumayang, nyan ureuëng peubloe payah tanggong jaweueb ngon Allah. Dub na brat. Ka droe tah ita taubat meutamah ngon dosa ureuëng laén. Cukup bahaya. Ibeudôh ureuëng ka pungo nyan itak gob, maté. Nyan tanggong jaweueb tho. Awak teumeutak teutap dosa. Karena pungo jih kon pungo biasa, pungo luar biasa, pungo imita. Ureuëng peuna cara keu pungo ureuëng, nyan gob nyang seumeupoh, ureuëng meukat, ureuëng jok, jih nyoe teutap na dosa seumeupoh. Tataubat keudeh syedara meutuwah. He, hai nyoe kon kupeugah keu ureuëng droeneuh, na live nyoe saban nyang pat. He, beurangkat ho mantong, piôh dan tataubat bacut-bacut insya Allah. Bagaimana caranya agar terlepas daripada kecanduan? Nyan meunyoe teukeudi neutanyong kiban cara ngat glah daripada nyoe, berarti na ingin berubah lah. Ha? Na rencana piôh, alhamdulillah. Ét ka tateumanyong berarti na rencana piôh. Kiban cara biar bèk roh tapiep lé, neutueng seumayang beuseuring bèk gadeng-gadeng. Di antara cara nyang paleng seulamat, tueng seumayang sabe-sabe, perbanyakkan salawat. Lheueh tueng seumayang, geutanyoe tajaga ie seumayang nyan uroe-uroe malam 24 jeuem beuna dalam udhu. Insya Allah, tamohon bak Allah, seulama jaroe geutanyoe na ie seumayang, badan tanyoe suci daripada deungon udhu, tanyoe akan terhindar daripada perbuatan salah. Dan kiban cara ngat glah, bèk lé tameungon ngon ureueng nyang meu'en-meu'en ngon tanyan, nyan ka payah tamita ngon. Meuna reuncana piôh teutap na cara. Le ureueng nyang keucanduan narkoba, tapi 'oh watèe dudoe, ureueng nyan bisa geupeuglah droe daripada keucanduan. Kiban cara? Mita ngon barô, ingat nyan desya, beuyo teuh keu neuraka Allah, dan beuyo keupada beungéh Allah, beungéh Rasulullah, weueh Nabi Muhammad, tasayang keu ureueng syik, beupanyang taseumike. Insya Allah Taala, han roh tapiep lé. Insya Allah. Ha, bacut-bacut. Ha, óh lheueh nyan lom, ataupun cara ngat terhindar, beuseuring-seuring taduek-duek kantô polisi. Karena mungkin tabalot ikeue awaknyan kah? Kiban cara ngat glah aju keudeh bèk roh tabalot-balot lé. Geutanyoe beungoh lheueh suboh, nyang hana buet laén, jak aju kantô polisi. Lakèe keureuja bak awaknyan, ha, kiban nyang mungken, ka hana mungken tabalot inan. Ha, nyoe tabalot keuneuk tamusom-musom, yo deuh idrop. Ha, mé tapiep lom idrop, nyang bèk roh piep lé baki, jak duek-duek ngon awaknyan. Ha. Nyan paih nang ka. Ha, nyan bagah gadôh. Óh lheueh nyan, ie saboh jerigen untuk tajieb, tiba-tiba sakét iek. Ie laén pih hana. Tacok ie nyan tajak rhah iek. Peue keuh ie sisa nyan jeuet tajieb lom, asai hana tatoh iek lam jerigen. Nyo kah? Ha, hai ka hana urusan kah? Ha, nyoe ie lam plôk aqua, ie lam plôk aqua. Geutanyoe lheueh takada hajat tatoh iek, tacok ie, tacok ie sikhan, tarhah iek. Ha, teuma na tinggai sikhan treuk ék jeuet tajieb, jeuet pakon, hana meudaleh, ie mantong di dalam, iek teuka rhot keudeh, nyang barô han jeuet tatoh u dalam. Nyan barô najih. Ya, meunoe. Na peurtanyaan nyoe sang meusangkot ngon ata bunoe. Kiban huköm hana bayeue utang. Ha, dudoe ék masalah saboh treuk. Pakon Rasulullah, pakon kenapa Rasulullah tidak mensalatkan jenazah orang yang berutang? Karena rayeuk urusan. Sabab utang nyoe han glah. Hak aneuk Adam han glah meuhana soe tanggong jaweueb. Na keujadian watée meuninggai sahabat jameun, neutanyong lé Nabi, "Adakah ada utang piutang deungon jeunazah nyoe sigohlom neuseumayang?" Sabab lheueh seumayang tanoh maju. "Adakah na utang piutang deungon jeunazah nyoe?" Na ureuëng jaweueb, "Na, ya Rasulullah, utang lôn." "Apakah hana peumeu'ah?" "Hana laén bak lôn, ya Rasulullah." Neupeugah Nabi, "Meunyoe teukeudi gohlom na ureuëng tanggong utang jeunazah nyoe, berarti hana taseumayang ilée." Nyan teungku le makna. Nyang keuneuk peugah lé Rasulullah itu mengisyaratkan berarti jangan bermain-main dengan utang. Man pakon hana geutanggong lé Nabi? Nabi kon hana neutanggong, teutapi óh watée dudoe, Nabi neutawarkan siapa yang menanggung utang jeunazah nyoe. Dudoe trok ureuëng, na salah sidroe sahabat, "Ya Rasulullah, utang si jeunazah nyoe ka jeuet lôn tanggong." Ha, dudoe Nabi neuseumayang. Peue neupeugah lé Nabi óh watée ka lheueh neuseumayang? Siapa man kafala yatima wa li ghairih, orang yang mau menanggung anak yatim, artinya kebutuhan, kesusahan anak yatim dan ureuëng-ureuëng laén, arti ureuëng laén ureuëng mutang, ureuëng meukarat, ureuëng gasien. Soe nyang tem tanggong beuban gob dalam dunia nyoe, hataini fil jannah. Ureuëng tanggong ngon lôn uroe kiamat lagée nyoe dalam syeuruga. Berarti Nabi neuanjurkan lé Rasulullah untuk saling membantu ureuëng lah. Sabab jeunazah nyoe hana saboh na geuh. Pane mungken Nabi han geubayeue utang? Hana geuseumayang lé Nabi untuk geupeugah brat masalah ureuëng mutang hana lom geubayeue. Sabab trok lam kubu han putôh masalah. Ha, meunan. Makanya bak geutanyoe meunoe, lheueh seumbahyang jeunazah biasa na acara peuleupasan, kan? Ha, peuleupasan jeunazah nyan untuk meu'ah-meu'ah. Nah. Man ék meu'ah ngon ureuëng meu'ah nyan, ka geukheun lé ureuëng peugah haba. Nyoe ubena keusalahan almarhum, geusengaja ngon hana geusengaja. Tanyoe ureuëng gampông mandum nyang na di sinoe, meunyoe teukeudi na masalah ngon geutanyoe, ubeuet ngon rayeuk, salah gobnyan ngon geutanyoe, kon ka teungku peumeu'ah, geuseuôt lé ureuëng, ka, ék glah. Ha. Keucuali ureuëng nyang seuôt beugeuakui mandum. Lôn peumeu'ah ubena salah almarhum putra nyang beurmasalah deungon lôn, beugeuakui. Sabab nyan ikrar, han sah tanggong meunyoe hana maklum. Man, geukheun lé ureuëng, ladôm ureuëng sit na deuh tadeungoe. Na neupeumeu'ah, lam sagoe jih kheun, ikée ha. Teuma nyan kan meunoe, ha? Ha, nyan geukheun adat nyang göt. Ha, hai tapeumeu'ah ju keudeh. Tanyoe peumeu'ah gob, peumeu'ah tanyoe lé Allah. Kiban ciri-ciri ureuëng pasék. Ciri-ciri ureuëng pasék, até tapeucaya meusulet geupeugah. Pasék nyan nyang keu ureuëng munafék. Ureuëng nyang seulalu peuulok-ulok. Oh, kon hai. Kon ulok. Ureuëng nyang seulalu meungupat, saléng meuklok-klok muka. Sama keudroe-droe. Pakiban maksud jih? Hah? Nyoe droe kusang payah kutinggai pucuk nyoe. Kiban maksud jih payah kutinggai nyoe mata. Hah? Ha, tapi nah kaka tiat. Ho pakai cik ka, jubit. Aku cok surat pinah. Hah? Ciri-ciri ureuëng pasék, ureuëng pasék, pasék nyang brat, nyoe tapeugah pasék nyang brat, nah. Ureuëng nyang brat pasék, ureuëng hana tem jak beuet, tarkul ta'allum kabirah. Ureuëng nyang paleng brat pasék, ureuëng hana tem jak beuet. Sabab até hana geutem jak beuet, buet salah laén mandum geutem peubuet. Dasar pasék gara-gara hana jak beuet. Nyang keujeuet ureuëng nyang na aneuk dara han geutem jak beuet, nyan droe keu yaya galak watée keu ureuëng nyan. Sabab lusa nyan geupeunikah aneuk geuh, geuseumayang na, geujak beuet that, geutu'oh pih han. Jak-jak bak Jumat. Na geujak bak Jumat, geujak nyan jai galak droe, geuwoe. Geuwoe ju keudroe geuh. Hana urusan, geujak beuet han geutem. Ureuëng hana jak beuet, han geutem mita ileumé fardhu ain nyan desya besar. Ureuëng peubuet desya besar pasék. Ureuëng pasék han jeuet keu wali nikah, pulang keu saksi. Na peugah cupo bak lakoe neuyue jak ngon na sayang keu aneuk. Bék ya aneuk geutanyoe kan, yah hina deungku na até meukawen, até meunikah, sama lagée tan yah hai. Gohlom yatim ka yatim jih. Dai kah nyak meunoe, droe keu nyang dara-dara bék ka peutheun ide. Óh watée trok bak kantô NA ka peugah laju bak hakim, "Teungku hakim, neupeunikah lôn that." "Ho bu keuh ka meuninggai." Hai al-jahlu ra'sun, al-jahlu mautun qabla mautihi. Ureuëng hana tem jak beuet nyan geukira jeunazah, ka peugah laju di bak wakée ngon meunggah. Na lé bu keuh ka meuninggai. Oh, hana jeuet ya. Geupoh deuh, meutamah desya droe geuh. Na ureuëng kan geutaubat siat, na geujak beuet dua lhée uroe, nyan na tapeugah nyoe geujak andreuk. Jak beuet meudua goe Jumat. Jumat keulhée geunikah aneuk, Jumat geubeuet dan geujak lé. Na ureuëng geudayang, hai bunoe baleueh na peurayaan. Man kon inoe. Ti bacut tahong nyoe si. Lé awak daerah nyoe si ho. Kiban huköm ureuëng lheueh geutaubat siat, lheueh geutaubat siat, dudoe geutriwang lom bak buet pasék. Ék sah nikah aneuk geuh. Ijih sikureueng-kureueng taubat ngon 2 thon. Sempurna taubat 2 thon geupeugah bék lé tapeubuet salah. Paleng kureueng sithon. Man na ureuëng peugah, asai ka geutaubat, bék lé geuriwang, dudoe geuriwang lom. Nikah aneuk geuh nyan ék sah. Nyan teungku ka mastur. Tanyong lé ureuëng, ka jeumah na. Ani na, teuh kucok enda awai nyoe. Man lheueh nyoe kiban, dia biasa berok rhop. Geumaku bak ngon berok rhop. Ataupun geupura-pura beugöt siat, nyang kubiet-biet geuh nyan hana rencana geubiet-biet. Nyan berarti geuh nyan geuthom. Geuthom peuthek. Ha? Nyang peureulée peurtanyaan, Idroeneuh hai ayah, neutaubat, neuseumbahyang, neujak beuet, neuibadat. Peue tujuan ibadat nyan neuneuk peunikah aneuk neuh? Hana payah. Hana payah hari. Nyang payah taibadat beuglah droe di tanyoe ngon Allah. Adakah taseumayang tajak bak Jumat lé geutanyoe ya agam-agam? Peue ét seukeudar ngat sah nikah aneuk? Paneuk that pikeran geutanyoe. Meunyoe ét na risiko. Lheueh tapeunikah aneuk hana lé tajak beuet, hana lé taseumayang, hana lé sapeue-sapeue. Tapeubuet maksiet lagée biasa. Seubeunarnya geutanyoe hadir dalam dunia nyoe, peue tugaih? Peue peunikah-nikah aneuk? Kon peuglah droe bak Allah Taala uroe kiamat. Teuntée saja jawaban jih peuglah droe ngon Allah Taala uroe kiamat. Bék geutanyoe, deumi untuk sah nikah aneuk pura-pura ibadat dua lhée uroe. Óh lheueh nyan lagée biasa lom jak lôb lam nuraka. Nyan pungo. Nyan leubeh parah bak awak nyang nyan jih. Bék. Ureuëng nyang seulalu mengupat saling muklok sabe keudroe-droe. Nyang geupeugah ureuëng nyan sama, bukon ureuëng muklok-klok muka sama keudroe-droe. Hai ureuëng mupat nyan, nyan bahasa ureuëng jameun. Boh peue kamoe pat uroe malam, ék kamoe klok siuroe teuntoe. Nyan nyang ka klok nyan tho, nyang klok kah tho. Isi jih diupat tanyoe, tanyoe taupat gob. Artinya tapeuluka taru darah gob. Ureuëng mupat adalah ureuëng nyang jieb darah ureuëng laén. Ha, nyan meunan muphom jih. Óh lheueh nyan, na masalah lom, assalamualaikum, masalah teumaleuek nyoe. Miseue taleuek geukheun, lôn taleuek gata uroe nyoe deungon taleuek 3000. Oh kon hai, ngon taleuek lhée. Peue keuh nyan ék rhot taleuek lhée, seudangkan takheun sigoe kon, taulang lhée goe? Peue ék jeuet rujuk lagée nyan taleuek? Han. Man sigoe sagai geukheun, keupeue gakheun lhée? Boh bék ilée, itanyoe tajieb kupi, lam kupi na breueh, na jagong, na saka, na ie, tajieb meukleh-meukleh. Nyan kan sigoe jih kah? Ci cok kueh gurée dikrek keunoe peugah contoh. Kueh le macam, nyang le macam. Ha. Nyoe na tupông, na gula, na kacang dumpeuen na. Lôn cok ilôn lôn kab. Nyoe padum krek. Putra-putra nyang na labah lôn. Peue-peue nyang na kah? Leubeh bak nyan na sép mai rhot. Mana ureuëng peugah taleuek lhée sigoe kheun seusaboh? Nyan hana ibuet inoe, hana ibuet Aceh di Arab. Tanyoe ureuëng tangsi hantom tajak u Arab. Bék ilham. Amé ureuëng peugah meunoe. Nyan phon ilée bak taleuek gagah keudeh. Dong tumpang keuieng. Hai, nyoe uroe nyoe na, kajak woe bak ma keuh, kutaleuek kah lhée. Na dua lhée uroe, ka peutahe-tahe droe. Tanyong lé ureuëng putra ka, nyan keuh, na meudeh keuh bék kukheun lhée. Mangko buka kheun mandum. Aneh na, hana gak sadar ku. Nyan, asai ka lheueh taleuek ka pungo. Hana waras ku ilôn watée nyan roh kukheun laju. Karena sok mok ku hai kukontrol, sehingga roh kukheun lhée. Biet-biet hana sadar, meunyoe sadar ku han kukheun. Hai, meunyoe biet hana sadar, sit tan roh mukheun. Sa dua lhée, geukheun lhée, sadar han. Roh mukheun, hana kuthée. Nyan nyang geukheun hana geuthée, payah tatanyong. Nyan até neutaleuek nyan, droen pandai. I luwa geuthée. Geuteumpat kau. Oh, geupeugah hana geuthée. Tatanyong, na neupiep rukok bunoe boh na. Na, horot neupiep. Hai geuh biasa ureuëng putéh, waras. Hana geumoh-moh rukok. Rhot. Ha? Nyan jeuet, hanjeuet ujong. Payah peucina buta. Dan peucina buta ubit-bit. Jeuet nan nyoe cina buta, tapi teuh lheueh peunikah beuteubleuet. Bék tapeutrang that na awak nyoe. Ha. lom. Nyang terakhir, peue huköm tatot keumuñian bak hidangan maulid, sunat. Kon bid'ah, sagai-sagai kon. Mana awak peugah bid'ah? Neupeuduek idang keumuñian ikeue jih, pasti pajoh. Mana dalil? Nah, nyan keumuñian nyan meunyoe dalam bahasa Arab geukheun bukhur. Wangi-wangian. Ha, man, hai ureueng geupeuasap. Man keupeue geupeue keumuñian teuma? Pat dali, pat nyoe, pat jih. Ijih sesuatu yang baik, maka geuyue ikuti dengan kebaikan yang lain. Gét tanyoe tameuratéb, ha? Tanyoe tabeuzikir, ha, geuyue tot bukhur ataupun geuyue tot keumuñian. Nyan taduek tabeuzikir malam, la ilaha illallah, la ilaha, ataupun tameuseulaweuet, tameudalail, ataupun tabaca istighfar. Nyoe uroe nyoe bék meuratéb tok le, istighfar beuleu cit. Ha, meunyoe teukeudi na tameuratéb, ha, 500, beuna istighfar meu-1000, beuna istighfar meu-10000. Karena nyan untuk membenarkan istighfar geutanyoe, untuk membenarkan zikir geutanyoe. Karena meunyoe teukeudi tanyoe tameuratéb tok hana taistighfar, hana talakée amphon desya bak Allah, meukleh-meukleh teungku zikir geutanyoe dengan perbuatan hari-hari. Oleh nyan, até geuyue tot keumuñian nyan, tanyoe han tajeuet tot. Pakon? Yo, teumanyong bèk keumuñian. Lam trok uroe. Ha, meubèk keumuñian lam jurông pih han tajeuet duit lé. Pulang tatot lam kama. Ha. Kiban awak meutauhid. Keu burông yo. Ha? Ha, geuyue tot ata nyan ngat wangi, geujak malaikat. Ha, nyan peuasap, geupeuasap nyan na lôn kalon, ha. Ha, artinya nyan teuga ataupun idang-idang maulid nyan, ha, na geupeuduek keumuñian-keumuñian dumpeue, ha. Sabab nyan ikhlas lillah ta'ala teuga khanduri beugét. Meunyoe hana tatot, hana bubu, hai hana cit. Ha, tapi bék na peuasap brat-brat that, mubèk keumuñian bak si manok. Hai tapajoh muhom. Ha. Bék salah bak tabubu, ha. Ha, wallahu alam. Kabeh. Ha, berarti nyoe ubena keureutah ka seuleusai. Ha, meunyoe teukeudi na nyang salah lôn jaweueb, hana peue-peue neutanyong keulayi, na gurée-gurée nyang akan menjawab. Leubeh dan kureueng nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Untuk malam nyoe tapadai 'oh noe. Ha, meu'ah beurayeuk bak ureueng droeneuh. Ha, kadang-kadang, ha, malam nyoe siat treuk. Nyoe, kiban. Ya. Ha. Kiban cara bék lalée, bék lalée deuh. Pulang seumayang bék lalée ataupun di luwa seumayang? Di luwa seumayang, jadi seumayang kadang-kadang. Meunoe. Meunyoe teukeudi ngat bék meuiseuk seumayang, bék isé-isé watée. Nyan geuyue ingat nyang bahwa lagée naseuhat Luqmanul Hakim. Nyoe di antara, cara laén-laén. Di antara naseuhat Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, la ta'khirut taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuk meutuwah, utang droe keu deungon Allah ka peuglah bubagaih, pakon maté hana ipreh tanyoe. Berarti bék tapeue-eunteuk-eunteuk seumayang, tajak bék tapeue-eunteuk-eunteuk kubah tanyan, ngon ék takubah bagi. Ingat, hana nyang leubeh rayeuk daripada seumbahyang. Dan seumbahyang kon saboh beuban, teutapi ngon hana taseumbahyang meutamah beuban. Dan beutayakin ngon taseumbahyang seuleusai geutanyoe meudapat meuringankan beuban. Beuban geutanyoe watée na desya. Maken le desya nyan maken beuban. Kiban cara bék lé meudesya ngat bék na beuban? Allah neupeugah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Tok ngon seumbahyang nyang beutôi jiôh tanyoe bak buet salah. Teutapi nyan ata nyan payah peulan-peulan. Payah tamita ngon nyang jeumot seumbahyang teupat waktu. Ha, dan bék seuring lé geutanyoe tabiarkan siat treuk, siat treuk. Meunyoe watée seumbahyang ka itamong, tapeusiat-siat treuk. Meuninggai geutanyoe teungoh tapeuntron-tron nyan. Nyan meuninggai geutanyoe geukira ureuëng tinggai seumbahyang seucara sengaja. Peue huköm tinggai seumbahyang seucara sengaja? Nabi neupeugah, "Lôn akan leupas tanggong jawab. Inni bari'um man tarakatis shalah." Aku lepas tanggung jawab dengan ureuëng nyang hana seumayang. Nabi han geuakui tanyoe umat teungoh, meunyoe tanyoe hana seumayang, malée geuh. Teukeudi tanyoe tatunyok jaroe, "Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh." Kon. Droe keuh ka lawan lôn. Nabi neupeugah dengan tegas dan terang, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang meninggalkan sembahyang secara sengaja, tapeukha-peukha han tatem seumayang dan lheueh tatinggai han tatem qadha, Nabi neukheun, ureuëng tinggai seumayang secara sengaja, bék neumeureumpok ngon lôn uroe kiamat. Pakon? Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn hana lôn tanggong jaweueb ureuëng hana seumayang. Man soe tanggong jaweueb tanyoe teungoh? Ha. Maka jih bék tapeuteulat-teulat, taingat di ateueh haba nyoe. Ha, maka ngat bék roh tatinggai seumbahyang tapeuiseuk-peuiseuk, tanyoe beu le tamita iéleumé takalon hadih-hadih Rasulullah nyang menyatakan tentang dosa-dosa ureuëng peuiseuk-iseuk seumbahyang. Meunyoe tajaweueb malam nyoe mandum, ha, nanti, ha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minina wal